Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan mandum, tadeungoe dakwah daripada Teungku Kasim Meukaut Ubat. Ya, dakwah terbaru, jangan lupa like, komen, dan di-subscribe. Terima kasih. Nyan barosa jiundang sidroe ulama besar lé Menteri Agama. Menteri Agama Yakut nyan Yahudi jih nyan. Suara azan, suara asèe peugah. Kemudian jiundang asèe ureuëng dari luwa nanggroe barosa, ulama Katolik, Yesus Kristus. Ipeutamong lam Masjid Istiqlal. Nyan Yahudi nyan pernah jiusul bak pemerintah Indonesia yue perjalankan undang-undang LGBT. Sehingga perwakilan LGBT dari luwa nanggroe thon nyang ka lheueh pernah ijak keu Indonesia. Uroe nyoe limong boh partai politik di Parlemen Jakarta setuju untuk peugöt undang-undang LGBT. Lôn peugah ilèe beu bak droeneuh, teupeue LGBT, Umi? Hana. LGBT, undang-undang yue peugöt, jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet peureulèe tapeugah bacut, supaya ureuëng ngat na mawas diri. Mak dan ayah sekalian, jiundang asèe nyan barosa keu Indonesia lé Menteri Agama, isambot lé Imam Besar Masjid Istiqlal. Uroe nyoe bui nyan pih ka jeuet keu Menteri Agama uroe nyoe. Nyan Imam Besar nyan, ka iangkat lé Prabowo. Icôm jaroe, icôm keuneng. Mi meuntah beurkah lagèe icôm Abu Kuta Krueng. Padahai Masjid Istiqlal dengan gereja katedral nyang na di Jakarta dekat, berdekatan. Pakon han keunan iba? Trok keunan isambot dengan pengajian, ibeuet Al-Quran dalam masjid keu kafé nyan. Awaknyan ibeudah ibaca Taurat palsu di dalam jih. Tokoh-tokoh agama duduk bersama mendengar baik-baik dan tokoh-tokoh Kristen. Nyang peureulèe tapeugah lé geutanyoe, ho umat Islam nyang 90% di Indonesia? Saboh. Ketua BPIP, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, nyan jih Rektor Universitas Agama, Rektor Universitas Agama Islam. Kemudian, imeungaku keudroe nyoe, ipeudong pesantren, dibentuk tarekat. Maka icok jih lé Jokowi untuk BPIP, Badan Ideologi Pembinaan Pancasila. Tarek bendera merah putih, aneuk miet han jipakè jilbab, aneuk inong. Ipeugah lé jih musoh agama, musoh negara agama. Nyoe ureuëng Islam. Maka peureulèe lôn peugah bak mak bacut, Allah geunyatakan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan Allah jauh-jauh hari ka geupeugah atra nyan, mak. Jadi, hana seunang Yahudi lom, meunyoe gohlom tapeugah peuringatan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe nyang peugah Tuhan. Agama, agama Tuhan, Yahudi, Yahudi Tuhan. Uroe nyoe mi meunyoe hana ibeudah Yahudi dihancurkan agama Islam, berarti batal Al-Quran peue nyang geupeugah lé Tuhan, han jeuet takheun sadaqallahul azim lé tabeuet, karena hana beutôi. Bila Yahudi hana ireuloh agama, hana beutôi Tuhan peugah lam Quran. Untuk membenarkan Al-Quran, maka Allah geupeulahé Yahudi reuloh agama, na beutôi haba lôn. Uroe nyoe mi takalon, Yahudi reuloh agama, Umi, dijih punya dasar sayap, dua sayap. Sayeuep nyang pertama, sebelah kanan Amerika. Nyan jih tugaih Amerika putra menghancurkan moral-moral generasi muda. Tugaih Amerika peureuloh moral. Sabab droeneuh lom nyoe hana iboh yum lé, maté dua uroe treuk. Nyang peunteng jaga aneuk miet. Nyoe aneuk miet di bawah umur. Nyoe jaga. Nyoe ipeurusak moral. Sigohlom ipeurusak moral, putra ipeugöt, ibi perlindungan lé Amerika, lé Yahudi keu geutanyoe, perlindungan aneuk. Maka lhèe boh faktor neusimak beugöt. Ya atau tidak terserah. Menurut pemahaman droeneuh masing-masing. Lhèe boh. Nyang pertama, uroe nyoe di Indonesia ipeugöt undang-undang perlindungan anak. Nyang keudua, ipeugét undang-undang anak di bawah umur. Nyang keulhèe, ipeugét peulanggaran HAM. HAM ipeugét. Nyoe ban lhèe boh nyoe atra Yahudi nyoe, kon atra ureueng Islam. Lôn bi saboh cuntoh bak droeneuh. Uroe jéh lôn jak beuet, geupoh lé teungku dua krek awé rumoh. Seuhingga lôn pajoh ôn Quran brôk, lôn uet ngat trang até hai that geupoh. Peugah lé gob tapajoh ôn Quran trang até teuh. Nyan meunyoe tawoe tapeugah bak mak teuh ka geupoh lé teungku watèe malam, umi geupoh lé ma teuh lom. Sibeuet ka beuet ka keudah geupoh. Geupoh lom lé ma teuh. Uroe jéh, uroe nyoe cuba. Lheueh ipeugét undang-undang perlindungan anak atra Yahudi diperjalankan lé pemerintah Indonesia. Kiban keujadian? Jok aneuk bak sikula. Icutit lé guru. Nyan beungéh yah. Salah-salah guru-guru masôk peunjara. Maka uroe nyoe aneuk miet meulhö rumoh sikula meulhö aju, han jitangani lé guru. Salah-salah guru masôk peunjara. Tajak beuet i rumoh, i rumoh beuet, geuwéng punyueng lé guru ka lé teungku kareuna batat. Tawoe beungoh geu lé yah teuh pakon punyueng piagam mirah. Geuwéng lé teungku. Udeb honda jak teunak teungku, lakèe poh teungku-teungku. Karena perlindungan anak ka berlaku. Tapoh keudroe teuh. Aneuk hai tem jak udang, idrop lé polisi. Han jipoh-poh aneuk meulanggar perlindungan anak. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rot di malam ka lam TV. Sehingga uroe nyoe aneuk miet nyoe ka bèk jeuet keu bui dum. Ka itupat keukuatan, imeulhö sabe keudroe-droe lam sikula, ipeugét tawuran dan macam-macam dilakukan, guru tidak bisa berbuat banyak. Ureueng laén pakai kheun profesor. Lôn peugah ilôn kamoe di Aceh lagèe nyan mandum. Ikheun panglima, tapi nyan kanto hana teuntra pih kon, tapi gobnyan panglima nyan di Aceh. Ikheun Abon Abu, beuet hana, pesantren pih tan, tapi gobnyan Abon, Abon igelar, nyoe ureueng kamoe Aceh. Ilôn hana sikula, iboh nan profesor lé ureueng. Kaum muslimin, lakèe meu'ah bak lôn, lakèe meu'ah teungku kamoe peugah droeneuh ureueng meukat ubat. Sehingga lôn cok keusimpulan, lôn pike peue jeuet ureueng ilakèe meu'ah lôn ureueng meukat ubat. Oh ya, komentar Teungku Kasim meukat ubat, pakai lakèe meu'ah. Rupanya lôn teumeung rahasia, bandum ureueng geupike nyoe ureueng meukat ubat nyoe hina. Pandangan ureueng gampông, ureueng meukat ubat nyoe hina. Sehingga watèe leupah geupeugah keu lôn Teungku Kasim meukat ubat, lakèe meu'ah. Padahai buet nyang lôn peubuet lé lôn hana hina. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Lôn peujeuet kah kheun Allah, lôn bi buet kah. Nyoe buet Allah bri. Lôn tahun 60-an na lôn keureuja di Medan peugét per moto. Per moto watèe nyan peugét di Sukarame, 125 rupiah gaji siuroe, ongkoh moto Medan Samalanga mantong 350 rupiah watèe nyan. Sigoe minggu untuk tajak u Medan. Sibrah rumoh lôn tinggai di Jalan Japaris, na ureueng bongkar-bongkar WC. Watèe nyan geupeusapat péng lagèe nyan bacut-bacut geukeubah. Oh kaseb geujak u Arab. Leupah gobnyan jak u Arab, ituléh bak moto gobnyan Haji Tai ipeugét. Péng beuh ék geujak u Arab. Teuma meunyoe lagèe nyan cara keureuja, tabi peurbandengan ngon peujabat jak u Arab soe sah keuneuk pike. Teuntèe sah gobnyan. Jadi hana hina buet nyan. Jadi lôn rasa ureueng gampông hina ureueng meukat ubat. Lôn peugah meunyoe hina ureueng meukat ubat, dokto pun meukat teuma pliek kon ubat. Ini peugah that. Oh, dokto tadi ada nyang pliek ijok nyang kon ubat. Meunyoe meunan pakon jih hina, hana hina, pakon lôn meurasa hina bak pandangan droeneuh? Nyoe kon buet hina, hina geutanyoe mi kareuna gasien. Hina beusi kareuna meukarat, hina manusia kareuna meularat. Lôn nyoe gasien maka hina bak pandangan ureueng. Nyan meunyoe gasien kon meulôn droeneuh pih hina. Droeneuh nan aneuk neuboh Abdullah. Nyan meunyoe hana péng, oh ijak u Teng Gadeng, ho nyang ijak ihôi lé ureueng idolah. Watèe tuha ineuk lah ikheun. Geuboh nan lé mak Ismail. Oh rayeuk ihôi lé ureueng Imae. Watèe tuha nèk e peugah meunan. Tapeudong honda han jeuet ijak gob, teupo ureueng kheun ipeudong meutajak han jeuet. Geujaweueb ureueng duek bak keudè kopi, atra Imae nèk lé maon. Tapi meunyoe Lamborghini tapeudong keu meuseujid teuh mugreb, meujangak-jangak ureueng. 3,5 M saboh yue moto, ibuka meujukat sayeuep lagèe pesawat udara keudeh. Geupeunto lagèe sayeuep pesawat keudeh meujukat u langèt. Supo moto hantom takalon. Geujaweueb Teungku Imum, atra sinyak Ismail Mauni, Teungku. Tatajwid roh, makhraj leungkap, nyan wab na péng. Nyang keujeuet mi dan sekalian hina lôn karena gasien. Nyang lôn peugah keu nyan. Kamoe ploh thon lôn dakwah rata peulosok lôn tamong. Nyoe neupeuduek dakwah i sinoe silih berganti, abéh teungku nyoe teungku puléh, abéh teungku puléh, tiep-tiep thon sabe na dakwah i sinoe watée lahé Nabi. Khauri meunan cit. Khauri Maulud di Aceh luar biasa iklik donya mak. Meunyoe i gob khauri Maulud 12 uroe Rabiul Awal icok siuroe, imé timphan tulo inan meulhée boh u keunan u langgar atau u surau, imé tée saboh ceriek tée jreungong lagée iek beungoh aneuk miet, imé glah plastik meulhée boh, nyang keu cungéng baju basoe jép pajoh di bajang. Itu memperingati hari lahir Nabi. Beda dengan di Aceh. Di Aceh ureuëng dakwah Maulud habis-habisan dan ikhlas. Kemudian geupeugét dakwah juga ikhlas. Nyang jeuet keu masalah. Nyoe nyang jeuet keu masalah malam nyoe lôn peugah bak droe maka han lôn bri woe. Donya-donya karab kiamat. Tapi ingat uroe lahé Nabi tiep thon tuan hana absen. Khauri Maulud luar biasa. Peue jeuet teuma Nabi Muhammad gohlom taturi sampai ngon karab kiamat. Nyoe Nabi gohlom taturi nyang beutatiep thon tapeugah lahé Nabi, tapi ingat lahé Nabi gohlom turi. Pakon? Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh adak jeuet. Ôn neujak bak dakwah bék na mita peuet faktor. Bék na mita lagak ganteng teungku dakwah, bék na mita lucu dan lagu, nyang neujak na mita iéleumé. Sabab pakon? Bukti gohlom taturi Nabi na nyawa. Ureuëng sering geupeugah, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, Nabi Syafaat kemudian hari." Geupreh Nabi geuduek bak ulée titi. Ka tayue preh Nabi sayang keu geutanyoe. Watée datang malaikat Sukratul Maut jak cok nyawöng Nabi Muhammad, geulisah Nabi. Muka-muka geuh hana meuoh, mata-mata peunoh keu sigoe-goe saho, sehingga geutanyong lé malaikat, "Peue ka buet that geudeng? Mantong cinta keu donya? Peue ka buet that? Peue teuingat keu Fatimah, teuingat keu Hasan Husein, keu soe teuingat?" "Hana, ya malaikat," kheun Nabi, kheun Rasulullah. Nyoe na ureuëng peunceuramah nami. Meuáh lôn peugah, kon sombong. Geujak peugah watée geutarek nama nyawöng Nabi Muhammad, meunyoe hana geugiduek lé malaikat, tuleueng-tuleueng sikét saho ipo. Nyan haba geujak. Nyan bak ceuramah. Sedangkan Nabi Muhammad geujak tarek nyawöng lé malaikat, Umi, amanah Allah Taala lakée izin bak Muhammad. Tanpa izin, bék katarek. Jadi, geutanyoe hana sadar tahina keudroe teuh Nabi Muhammad. Jadi, mak dan sekalian hadirin nyang lôn muliakan, watée geutanyong lé malaikat peue geulisah that peue susah, geujaweueb lé Nabi, kon keu Fatimah teuingat, keu soe cit? Keu Hasan Husein kon cit, keu soe? Keu umat. Umat lôn, sedangkan lôn mantong disinoe tiep-tiep uroe peubuet desya. Pakriban lôn maksudnya hana. Geuklik Nabi teuingat keu geutanyoe. Sehingga mi dan sekalian, syeuruga Allah peugét han geubi ék ureuëng laén di dalam syeuruga. Watée Nabi Idris geutamong lam syeuruga geuuse lé Rasulullah, lé Allah Taala, "Lôn peuhareuem syeuruga keupada nabi-nabi laén sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga." Keumudian mi sayang that Nabi keu geutanyoe. Watée tapeugah, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, Nabi Syafaat keumudian hari." Geupreh Nabi, geuduek bak ulée titi. Singoh watée geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar mandum, bandum meulalui siratal mustaqim, nyang ranan, nyang lewat-lewat, nyang rhot-rhot keudeh, saboh jalan sagai sirat mustaqim nyan. Padahai mandum jak, hana jak rot laén. Geutanyoe ka tayue preh Nabi, Nabi geuduek lagée nyawa duek bak ulée titi, ka tayue preh, geupreh umat ka tayue preh. Geuduek geupreh geutanyoe. Inoe dia jak-jak jroh keu, tapiké awak mita seudeukah nyan awak. Hana turi Nabi, ka lheueh tayue preh hana turi. Nyoe lagée lôn miseue, hana geuturi lé ureuëng panitia lé, ka keutinggi-tinggi droe keunoe lôn hana geuturi. Jadi meunan cit geutanyoe hana turi Nabi, Nabi ka geuduek geupreh tanyoe, tanyoe tajak-jak tapiké awak mita seudeukah bak meunan keudeh. Mi dan ayah sekalian, geutanyong lé ureuëng. Sabab nyoe na cerita saboh setelah wafeuet Nabi Muhammad, geutanyong lé Fadhi Al-Hakim. Sabab nyoe mi ilmu peureulée tapeugah. Sabab neupatéh lôn peugah bak droeneuh. Islam uroe nyoe sedang tidak baik-baik saja, maka peureulée peugah akidah bacut. Ibeudôh bu jak cu boh bi. Jak cu boh birah. Bak birah sukét leubeh ureuëng hana beungéh geuh. Sabab bak birah. Tapi meunyoe boh bi icue lé bui meuhana maté geupoh han teungeut geuéh. Pakon boh birah jak cok hana beungéh teuh? Pakon boh bi beungéh nyawa? Boh birah ata timoh keudroe, dai sungkét hana peue. Bak bi ata tapula, meuhana tapoh maté, beungéh teuh hék that tapula. Itanyoe uroe nyoe pakon hana cinta keu agama? Lahé bak ma teuka na agama, hana roh beujuang. Maka uroe nyoe rata sudut, rata pelosok, bawah atas, timur barat, teungoh dihancurkan Islam uroe nyoe. Itanyoe tenang-tenang saja. Nyang keujeuet Islam sedang tidak baik-baik saja, lôn peugah baron. Nyang keupeureulee lôn peugah bacut ata nyoe, mungkin sayang nyan treuk. Karena tak kenal maka tak sayang ke Muhammad, karena tak sayang maka tak cinta. Kaum muslimin keu agama meunan cit. Itanyoe mi dan ayah sekalian hana tateupeue agama lagée HP brok inai peugah. Neuteu'oh HP brok mak? HP brok hanjeuet tameututoe, gantoe casing. Bang ka meugantoe casing, peuduek HP na ka lagak, tameututoe, tatelepon, krek, krok, krek. HP lagak, casing lagak. Jadi Islam teungoh ilukis lagée nyan uroe nyoe, iluwa ipeugét. Contoh lôn peugah beuôk nyoe di Jakarta, lôn peugah untuk Indonesia. Mi dan ayah sekalian, nyoe lôn peugah baroe bacut. Ngon tu'oh, bék neupike. Nyan barosa jiundang sidroe ulama besar lé Menteri Agama. Menteri Agama Yakut nyan Yahudi jih nyan. Suara azan, suara asèe peugah. Kemudian jiundang asèe ureuëng dari luwa nanggroe barosa, ulama Katolik, Yesus Kristus. Ipeutamong lam Masjid Istiqlal. Nyan Yahudi nyan pernah jiusul bak pemerintah Indonesia yue perjalankan undang-undang LGBT. Sehingga perwakilan LGBT dari luwa nanggroe thon nyang ka lheueh pernah ijak keu Indonesia. Uroe nyoe limong boh partai politik di Parlemen Jakarta setuju untuk peugét undang-undang LGBT. Lôn peugah ilée beuôk bak droeneuh, neuteupeue LGBT, Umi? Hana. LGBT, undang-undang yue peugét, jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet peureulée tapeugah bacut, supaya ureuëng ngat na mawas diri. Mak dan ayah sekalian, jiundang asèe nyan barosa keu Indonesia lé Menteri Agama, isambot lé Imam Besar Masjid Istiqlal. Uroe nyoe bui nyan pih ka jeuet keu Menteri Agama uroe nyoe. Nyan Imam Besar nyan, ka iangkat lé Prabowo. Icôm jaroe, icôm keuneng. Mi meutak beureukat lagée icôm Abu Kuta Krueng. Padahai Masjid Istiqlal dengan gereja katedral nyang na di Jakarta dekat, berdekatan. Pakon han keunan iba? Trok keunan isambot dengan pengajian, ibeuet Al-Quran dalam masjid keu kafé nyan. Awaknyan ibeudah ibaca Taurat palsu di dalam jih. Tokoh-tokoh agama duduk bersama mendengar baik-baik dan tokoh-tokoh Kristen. Nyang peureulée tapeugah lé geutanyoe, ho umat Islam nyang 90% di Indonesia? Saboh. Ketua BPIP, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, nyan jih Rektor Universitas Agama, Rektor Universitas Agama Islam. Kemudian, imeungaku keudroe nyoe, ipeudong pesantren, dibentuk tarekat. Maka icok jih lé Jokowi untuk BPIP, Badan Ideologi Pembinaan Pancasila. Tarek bendera merah putih, aneuk miet han jipakai jilbab, aneuk inong. Ipeugah lé jih musoh agama, musoh negara agama. Nyoe ureuëng Islam. Maka peureulée lôn peugah bak mak bacut, Allah geunyatakan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan Allah jauh-jauh hari ka geupeugah atra nyan, mak. Jadi, hana seunang Yahudi lom, meunyoe gohlom tapeugah peuringatan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe nyang peugah Tuhan. Agama, agama Tuhan, Yahudi, Yahudi Tuhan. Uroe nyoe mi meunyoe hana ibeudah Yahudi dihancurkan agama Islam, Berarti batal Al-Quran peue nyang geupeugah lé Tuhan, han jeuet takheun sadaqallahul azim lé tabeuet, karena hana beutôi. Bila Yahudi hana reuloh agama, hana beutôi Tuhan peugah lam Quran. Untuk membenarkan Al-Quran, maka Allah geupeulahé Yahudi reuloh agama, na beutôi haba lôn. Uroe nyoe mi takalon Yahudi reuloh agama, Ummi, dijih punya dasar sayap, dua sayap. Sayeuep nyang pertama, sebelah kanan Amerika. Nyan jih tugaih Amerika putra menghancurkan moral-moral generasi muda. Tugaih Amerika peureuloh moral. Sabab droeneuh lom nyoe hana iboh yum lé, maté dua uroe treuk. Nyang peunteng jaga aneuk miet. Nyoe aneuk miet di bawah umur. Nyoe jaga, nyoe ipeurusak moral. Sigohlom ipeurusak moral, putra ipeugét, ibi perlindungan lé Amerika, lé Yahudi keu geutanyoe, perlindungan aneuk. Maka lhée boh faktor neusimak beugét. Ya atau tidak terserah. Menurut pemahaman droeneuh masing-masing. Lhée boh. Nyang pertama, uroe nyoe di Indonesia ipeugét undang-undang perlindungan anak. Nyang keudua, ipeugét undang-undang anak di bawah umur. Nyang keulhée ipeugét peulanggaran HAM. HAM ipeugét. Nyoe ban lhée boh nyoe atra Yahudi nyoe, kon atra ureuëng Islam. Lôn bi saboh cuntoh bak droeneuh. Uroe jéh lôn jak beuet, geupoh lé teungku dua krek awé rumoh. Seuhingga lôn pajoh ôn Quran brok, lôn uet ngat trang até hai taseue geupoh. Peugah lé gob tapajoh ôn Quran trang até teuh. Nyan meunyoe tawoe tapeugah bak mak teuh ka geupoh lé teungku teuh malam, umi geupoh lé ma teuh lom. Sibeuet ka beuet ka keudah geupoh. Geupoh lom lé ma teuh. Uroe jéh, uroe nyoe cuba. Lheueh ipeugét undang-undang perlindungan anak atra Yahudi diperjalankan lé pemerintah Indonesia. Kiban keujadian. Jok aneuk bak sikula. Icutit lé guru. Nyan beungéh yah. Salah-salah guru-guru masuk penjara. Maka uroe nyoe aneuk miet meulhö, rumoh sikula meulhö aju, han jitangani lé guru. Salah-salah guru masuk penjara. Tajak beuet i rumoh, i rumoh beuet, geuwéng punyueng lé guru ka lé teungku kareuna batat. Tawoe beungoh geu lé yah teuh pakon punyueng di piagam mirah. Geuwéng lé teungku. Udeb honda jak teunak teungku, lakée poh teungku-teungku. Karena perlindungan anak ka berlaku. Tapoh keudroe teuh. Aneuk hai teuh jak udang, idrop lé polisi. Han jipoh-poh aneuk meulanggar perlindungan anak. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rot teuh malam geu lam TV. Sehingga uroe nyoe aneuk miet nyoe ka bék jeuet keu bui dum. Ka itupat keukuatan, imeulhö sabe keudroe-droe lam sikula, ipeugét tawuran dan macam-macam dilakukan, guru tidak bisa berbuat banyak. Nyoe jalan menghancurkan moral generasi. Ilindungi aneuk nyoe seolah-olah dipelindung, padahai kon, ini peureuloh moral. Nyang saboh treuk anak di bawah umur. Anak di bawah umur ipeugét undang-undang Yahudi ureuëng di Indonesia, 18 tahun ke bawah. Ka jelas dalam Islam aneuk di bawah umur 13 thon. Ka jelas. Tapi jeuet ikutak-katik lé Yahudi nyan. Sedangkan nyang peugah undang-undang DPR, DPR 80 persen Islam. Pat lôn peugah 13 thon di bawah umur. Aisyah geumeunikah ngon Muhammad, umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Muhammad bak Aisyah setelah Aisyah akil baligh. 13 thon Nabi di Jabal Kubis mi hana geuyue seumayang ureuëng, hana geuyue puasa, hana haji dan hana zakat. 13 tahun hana sapeue na keureuja. 13 thon di Jabal Kubis Rasulullah neutanom lam beunak manusia hanya tauhid, tauhid, tauhid nyang geutanom 13 thon. Geuék Nabi u langét, geu-Isra Mi'raj, geuteurimong seumayang, puasa, zakat dan fitrah, geulakukan setelah 14 tahun, setelah akil baligh. Dalam agama Islam sudah jelas lahé bak ma teuh geuazan. Nyan tauhid geusak lam utak teuh. Hana taleuek huköm ubena. 6 thon, 7 thon, 8 thon gohlom taleuek huköm karena gohlom akil baligh. 14 tahun ke atas setelah akil baligh baru taleuek huköm kepada ureuëng ka sampoe umu. Jadi meunyoe meunan, garéh bawahi Islam 13 tahun ke bawah aneuk di bawah umur lam Islam. Ipeugét peraturan pemerintah Indonesia uroe nyoe 18 thon di bawah umur. 18 thon. Ci buka kacamata, kalon beutrang-trang nyang peugét tawuran di sekolah uroe nyoe SMA, SMK. Padub thon umu? Tawuran, tarek celurit panyang-panyang, peudeueng panyang, jak honda meudua plôk boh honda. Balap honda di jalan. Kaum muslimin, tak gob soe nyang meurumpok, reuloh warong kupi, peubuet peue nyang galak, begal moto, cok HP, dan sebagainya, perzinahan macam-macam, mabök minuman dan sebagainya jih. Ibeudôh polisi, ya drop polisi, polisi tak. Kemudian idrop cit lé polisi, berhasil ditangkap, dibawa ke kantor. Ternyata nyang tawuran nyan umu jih 17 thon 8 buleuen. Hana trok 18 thon lom. Nyan kategori polisi mantong di bawah umur, kembali pada orang tua, rehabilitasi. Ci neubuka kacamata uroe nyoe, soe nyang berbuat salah, soe nyang berbuat onar, soe nyang peugah macam-macam, hanya anak di bawah umur. Nyoe buet Amerika nyoe, jih sayap jih untuk menghancurkan moral. Kemudian bebas narkotika. Nyoe narkotika sabu-sabu hana gadôh, hana pun pike. Maken treb maken le, maken treb maken le. Nyan di Samalanga, pesantren ubé raya, péng sabu-sabu lam warong kupi. Dan peugah hana jiteupeue, han mungken ureuëng hana jiteupeue. Kadang-kadang cit peulara nyang kira sumur air, mata air. Kaum muslimin berbahagia. Mang peugah lé ureuëng Samalanga ubé raya pesantren na sabu-sabu di sagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab cit lahé, kon di gampông droeneuh. Mah hana peue meukat sabu-sabu, hana peue meukat ju. Idrop lé polisi jih idrop. Ijok bak jaksa. Trok bak jaksa itulak bak hakim. Trok bak hakim isak lam penjara. Oh, trok lam penjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Sabab ipeugah lé Cina, meunyoe asèe mantong ipajoh ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék. Nyoe soe keuneuk peugah, ci neupeugah soe. Ék neubeurantas. Oi, nyoe jinoe mi ekonomi péng peungaroh. Han itong péng teungku, kiban han itong péng peureulèe péng. Hana keunong cara maka han itong. Meunyoe keunong cara kiban han itong sipeureulèe péng. Tabeudôh tamè aneuk dara tu teuh gadeng, imat bak punggong lé aneuk agam nyoe, tatrom. Dah hai tatrom, pi tatrom. Padahai peue beungèh bak punggong imat, peue na keunong punggong nyang meulapék ngon luweue bah imat keudeh. Ka beungèh dah hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kaso-kaso tabloe, tayue lheueh aneuk teuh bak jih watèe malam. Han itong sen hana keunong cara. Meunyoe keunong cara bagi-bagi dua péng awaknyan. Ureueng lam penjara miliaran péng kirém keu ma, nyan kiban. Pura-pura hana teupeue. Meureutôh droe polisi dipecat masalah sabu-sabu. Jadi Minahasa dua aneuk bintang. Kapolda Jawa Barat dipecat pengaruh sabu-sabu. Han gadôh lé uroe nyoe ata nyan. Mi dan sekalian, itu lam gampông meunan cit. Ubai woe toke sabu toke éh, ibi nyoe ibi seunang teuh. Tawani lom jih, hanjeuet peugah salah lom. Meunyoe jok péng 100 ribèe, 1 juta nyan haram. Ubai peutuwa meu 100 juta nyan ka. Peugah seudeukah gob bi. Jadi mi lôn peugah hajat, nyoe hana lé, hana peupike. Neupreh dua uroe teuk, lôn han lôn teumeung kalon. Droeneuh nyang tuha mi hana si mungken, tapi neupreh na. Hana treb lé Aceh nyoe ikoh takue ma jih maséng-maséng. Icok péng untuk hisab sabu-sabu. Na teujadi ka teugohlom ramé, tapi meunyoe bak gob sudah umum mata nyan. Perampokan, pencurian terjadi. Nyoe tugas Amerika. Sayeuep rawi Cina, sayeuep rawi Yahudi nyoe Cina. Tugaih Cina peuanco ekonomi, peureuloh ekonomi. Kon Indonesia mantong, donya. Mi dan sekalian, Indonesia uroe nyoe sembilan naga di belakang pemerintah Cina kaya. Boh manok jih atur nyang tabloe lé geutanyoe. Maka ekonomi murat-marit uroe nyoe Indonesia. Hana harapan, utang oh takue teudong. Jokowi ngon Amerika lagèe boh ngon kreh meugantung-gantung. Ngon Cina. Cina ipeutamong, saham Cina ipakèk, utang oh takue teudong. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh. Indonesia payah mita péng lé Prabowo tiep thon uroe nyoe 800 triliun, bayeue utang 500 triliun bungong péng, 1300. Péng nyang ipeusapat dari pajak-pajak semuanya mendapat 3300 triliun. Bayeue utang 1300 tinggai 2000. Nyoe meugaji peugawai hana ngon bayeue teungoh. Nyoe ekonomi sudah mulai hancur. Nyoe tugaih Cina peureuloh ekonomi. Ijih inoe Indonesia leupah jai ka. Cina di Kalimantan, Cina Kalimantan Barat jih bandum nyan. Oh, trok bak polisi ka Cina nyoe. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Jih meumandum 80% Cina di Kalimantan Barat. Wali kota ka Cina, baroesa ipeugah partai saboh partai Cina, Perindo. Sabab ipeugah lé awaknyan harus na parlemen untuk dapat menguasai Indonesia. Meunyoe na partai dapat menguasai Indonesia. Ipeugah partai Perindo saboh baroesa. Nyan Cina po. Meunyoe sempat berhasil itamong lam parlemen u Jakarta, thon ukeue 2029, icalon droe keu presiden. Meunyoe Cina calon keu presiden, lôn jamin meunang péng dum. Ureuëng geutanyoe si péng lam utak geuh meunyoe pemilu keunoe teungku. Arwah Tusop, almarhum, Allahummaghfir lahu, geucalon droe bak bupati Bireuen. Ubena ulama i Aceh meudoa bandum beujeuet Tusop keu bupati. Lôn-lôn ikot berdoa, seumayang tahajud lom ilôn, beumeunang Tusop bupati. Watée nyan saingan dengan almarhum Saifan Nur. Jadi geutanyoe tameudoa beumeunang Tusop karena ulama keu bupati. Ibeudôh Saifan Nur watée malam, ya bagi ortoh lam rumoh ureuëng, na 5, 500, na 6, 600, na 100, 1 juta. Ngon ortoh Saifan Nur teungku meutumpok doa-doa u tanoh, hana meunang Tusop. Nyan, ngon péng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe meunyoe Cina calon droe meunang. Tapi insya Allah baroesa hana iteumeung partai. Ketua Umum Partai PKI nyan, Partai Cina di Indonesia, Teungku Batee, Danop, Komandan Operasi Wilayah Batee Ili. Sabab bandum pengaruh ekonomi, hai péng meuhatur negara. Maka mi diperjualbelikan Islam uroe nyoe, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadis ngon teumipée. Akhé masa maséng saka sira mameh, pancuri meukitab, hadis ngon ayat alat keu meukheh. Utang luwa nanggroe teudong, mi péng hana, rakyat gasien. Pat icok péng lé Prabowo? Indonesia hana gasien, kaya mendadak, kaya luar biasa Indonesia. Tapi jikut lé pancuri-pancuri Jakarta diperjualbelikan kepada Cina dan Amerika, sehingga rakyat sengsara. Di Aceh demikian juga. Nyoe bék tôp mata, bék pura-pura hana teupeu. Maka mi dan sekalian lôn peugah bak droeneuh, jalan satu-satunya 2025, seluruh barang jiék bandum. LPG 3 kilo ipeuék. Listrik jiék, pajak makanan jiék, seluruh barang jiék banmandum. Nyoe hana jiék, ipeugah Jokowi buleuen 12 u meusé ujeuen geuluwa bak, pajoh trok ngon runoe. Nyoe jipeugah. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, baroesa calon nyoe lôn bi pandangan ilée keudroe, ngat jeuet tatamong lam uswah hasanah Nabi, ngat tateumeung hikmah di dalam. Sabab Islam pengertian jih, pengajian Islam basyira wa nazira, kata gembira dan penakut. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, baroesa calon presiden Anies Baswedan. Ipeugah lé Anies, "Kalau saya menang presiden besok, gratis pendidikan." Pendidikan gratis, hana payah biaya péng jak sikula. Nyang menang Anies. Ipeugah lé Prabowo, "Kalau saya menang menjadi presiden, gratis makan siang," gitu. Jadi ureuëng geupiléh Prabowo, hana piléh Anies, karena pré bu siuroe. Nyan saboh tanda ureuëng hana lé harapan meugantung sapat ekonomi, preh banyak. Ekonomi ka reuloh, ureuëng ka gasien, peusikula aneuk han lé, PKI akan bangkit kembali di Indonesia. Jokowi ka icabut tap MPR. Uroe nyoe nyang salah soe lam PKI? Teuntara nyang salah, negara nyang salah, melanggar HAM. Nyan PKI jipoh tujoh droe jenderal. Kaum muslimin berbahagia, ulama-ulama Jawa Timur ipoh, ureuëng pesantren jipoh, macam-macam. Nah, hana masalah. Ka icabut lé PKI, lé Jokowi. Ka icabut tap MPR. Nyoe mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet inoe 200 droe aneuk PKI na di parlemen. Peue ipeugah, "Saya bangga jadi anak PKI." Hayeue kan? Maka droeneuh peulalée droe ju mi, mudah-mudahan aneuk droeneuh singoh akan ipoh droe karena moral sudah rusak, ilmu agama tidak ada. Ka. Meunyoe ka teujadi atra peue geupeugah lé Allah, "Walan tarda angkal Yahudu," Yahudi ka ireueh agama. Peue atra tapeusaneut lé keunoe, tahasah parang tajak Yahudi. Hana geuyue nyan lé Tuhan. Kon nyan nyang geupeugah lé Allah. Kon nyan nyang geupeurintah bak lé Allah. Peue atra cit. Meunyoe ka lahé apa yang Allah katakan, peue nyang geupeugah lé Allah ka nyata bak droeneuh uroe nyoe, meunyoe meunan Allah geubri ayat laén keu droeneuh ngon keu lôn. Peue ayat mi? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe yue amanah Allah. Na tapeubuet nyan? Hana mi. Yahudi beungéh, budaya Yahudi pakai. Nyan saban lagée tui seumayang mat boh keureuja. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, neukalon teuh inoe kiban cara udeb generasi. Akhlak sudah tidak ada. Mi dan sekalian, nyoe polisi di Aceh uroe nyoe mantong ringan pekerjaan, neupreh dua uroe treuk. Tawuran di mana-mana terjadi, lagée bagot cit inoe. Uroe nyoe mantong aman-aman mantong. Mi dan sekalian asoe syurga, sebab Yahudi menghancurkan Islam, mi dan sekalian tugaih jih nyan. Cuman Indonesia han saban ngon ureuëng laén. Indonesia jipeulhö lé Yahudi Islam ngon Islam. Jipupok lé Islam sama Islam. Maka timbul permasalahan di Aceh lagée nyan, pat laén pih lagée nyan. Sabe-sabe Islam dia tapeukafé keunoe, peukafé keudeh, sesat keunoe, sesat keudeh tapeugah. Padahai dia hana tapeukafé gob, "Man kafara mu'min fahuwa kafirun." Saboh akidah lôn ngon droeneuh, lôn seumayang peuet rakaat asa, lhée rakaat maghrib, dua rakaat suboh, peuet rakaat isya, peuet rakaat luhur, saban. Lôn meunabi ngon Muhammad, lôn meutuhan ngon Allah, lôn puasa teutap wajéb puasa buleuen Ramadhan, hak jak haji teutap pada bulan Dzulhijjah, kaum muslimin berbahagia. Maka peue nyang lôn peubuet nyoe sesuai dengan akidah kaidah Islam. Tapi hanya sedikit pemahaman-pemahaman yang berbeda. Isinan tapeukafé gob, nyoe ureuëng geutanyoe. Maka dia selalu diadu domba. Nyoe lôn peugah ilée BO, uroe jéh Jakarta ya keu Aceh. Pakon? Pakon Jakarta seugan that keu Aceh uroe jéh mi pakon? GAM bersama rakyat. Ya, kesatuan ureuëng Aceh meusaboh lagée boh sôk. Nyoe uroe nyoe GAM ka bicah lapan, rakyat ka bicah 20. Tugaih Jakarta peukiek punggong toh geunteuk teugai Aceh. Nyang hana padahai neukala, bèk ilée nyang hana ineuk bi, nyang ka meujanji hana ibi lé. Nyoe ka pernah meujanji keu Aceh 70-30, peue teuma ka ijok. 70-30, meunyoe huköm takira gata bahasa jameun na nyawa, 70-30, 70-30 nyan mawah bagi lhée. Tanyoe, mawah bagi lhée, 70-30, 70-30, mawah bagi lhée. Ikeue lé Jakarta, saboh ilong dua ikée, ka keutai tanyoe, preh sampoe uroe nyoe hana reubot. Bandum icok keu jih, kan ka beutôi mawah bagi lhée, saboh ilong dua ikée, kan itu. Nyang ka meujanji, meunyoe beutôi na berjalan UUPA undang-undang pemerintah Aceh di Aceh, pilkada Aceh kon uroe nyoe, 2 thon nyang ka u likot. Hana lé. Sabab pakon hana lé dihargai. Nyoe na peugah lom lé ureuëng, nyoe ureuëng nyoe tajok u Jakarta hana peureulée ureuëng carông. Nyang penting u Jakarta ada bangai jeuet, tapi seumaloe, barang seumaloe. Nyang ban geupeugah. Ureuëng bangai jok u Jakarta barang seumaloe. Jakarta nyan bèk lé ureuëng bangai, ureuëng carông dibau lam punggong. Jadi surah seupôt nyang salah pajoh ubat ni. Jadi mak lôn peugah bak droeneuh, seandainya ureuëng Aceh uroe jéh masa teudong partai pertama, lheueh tsunami Aceh, syuhudu wahdah fil kasrah, satu di antara yang banyak, piléh sidroe ureuëng di Aceh. Ubena ureuëng Aceh bansigom Aceh muafakat cok satu peuduek keu pejabat pemimpin di Aceh sidroe, laén dukung. Ya Jakarta, insya Allah Aceh siteungoh merdeka. Tapi meunan peuluang sudah ada, meurupah-rupah lagée asée rupah tuleueng. Maka mi ureuëng dibola-bola lé Jakarta, mengaku atau tidak terserah. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh geutanyoe, bèk tapike pakriban, nyoe peureulée peugah bacut. Sabab ureuëng Aceh mak lôn peugah bak droeneuh, itu nyang peureulée tapeugét kualitas ureuëng droe teuh sendiri. Ka. Kaum muslimin berbahagia. Meunyoe kon Indonesia mak, ureuëng jipoh lé kafé di uroe nyoe. Contoh, Rohingya. Nyoe lôn bri pandangan ilée bacut droe keu droeneuh mak, sabab nyoe tujuan lôn peugah, patéh kon keu droeneuh sebenarnya lôn peugah. Kon keu mak lôn peugah, keu soe cit? Keu aneuk-aneuk geutanyoe. Tapi meunyoe nyan haba tapeugah bak jih, ka hana itoh deungoe nyan. Lôn peugah bak droeneuh, droeneuh neupeugah bak jih deungoe bacut-bacut. Nyan ban, nyan tujuan keu jih, keu droeneuh pun tapeugah sikarab maté, teuma ipeureumeun keu dalé lé awaknyan. Tanyoe, ka aneuk droeneuh lé peugah nyan bak droeneuh peugah. Bèk neupeugah salah, sabab meunoe di ureuëng pemahaman hana mak. Hana paham ureuëng cara tapeugah. Keu kana ureuëng jameun hanjeuet talakée manyét geupeugah. Hareuem. Bid'ah talakée manyét. Peue tapeuingat ureuëng maté. Kana geupeugah meunan. Sedangkan geupeugah lé Nabi, "Kafa bil mauta wa'idah." Maté nyan pelajaran. Meunyoe maté hanjeuet pelajaran, hana pelajaran laén. Keusoe pelajaran? Ureuëng udeb. Kan keu ureuëng udeb pelajaran nyan. Talkin manyét, geupeuingat manyét, tapi kon bak keu manyét, bak manyét geupeuingat keu ureuëng udeb. Udah guru ibi mata pelajaran rumoh sikula, kon keu rumoh sikula. Bak rumoh sikula pelajaran, ka aneuk geutanyoe. Nyan, man ureuëng ladôm hana paham. Lagée jameun. Mak droeneuh geutabrak sakét neu, ié han leupah, abu han leupah. Nyoe kuba rumoh sakét meusiga minggu trok keudeh, trok diimpus. Trok meusiga minggu trok keudeh, jarum gantung meusiga minggu. Dirawat ideh nyan ka sehat tapuwoe lom. Keu lé mak teuh ilong bah maté rumoh mantong, bék kaba rumoh sakét likah. Sabab tapeugah bak ma teuh trok rumoh sakét jarum gantung. Geupike lé gobnyan sira geuéh, trok keudeh igantung geuh ilée baru ijarum. Peubuet rumoh sakét teuma kan bah maté rumoh mantong. Meunyo ka uroe nyoe hana ikheun jarum gantung, hei, bona impus. Nyang keujeuet mi ureuëng meunyoe hana paham susah. Mupake sabe keudroe-droe awak hana peumahaman, padahai tujuan gét. Lagée contoh pat woe, lôn uroe watée peuduek. Pat woe, lôn uroe watée peuduek. Peugah lé awak laén, bék neupeugah kon-kon, hana uroe watée peuduek. Uroe watée meuka itôi tanom nyang ipeuduek hana. Bah meunyoe hana uroe watée peuduek, ci jak awak u likot keudeh teuh ngadeng, nyak tanyong na peue hana. Lôn keudeh bisa lôn assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, nyoe kalau uroe watée peuduek bak teungku. Nyoe keu bak rumoh nyoe, ma hana ipeuduek agoe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureuëng maté sinan, 'oh woe meurumpang lôn pan woe nyak wa, lôn uroe watée peuduek. Na salah kan? Bui nyan hana paham. Nyang keujeuet mi peumahaman peureulée ilmu. Ureuëng inong mupake ngon lakoe gampông lôn gara-gara peusikula aneuk. Lima nyang geuyue peusikula aneuk saboh ngon jeuet keu peugawée. Diah ikan jak u blang le tanoh blang, ngon jeuet keu keubeue bandum. Dawa-dawa lé keumah peusikula aneuk agam padé. Uroe jih di kampus ék jak bak sikula u kampus na jak moto labi-labi. Jiôh tinggai keu kampus ék labi-labi jih sabe. Trok keudeh teuingat ni, i rumoh jih na rumoh itangen saboh, rumoh itangen inong. I rumoh ka meugantung bak bara. Bék payah ék labi-labi, yue kirém nyan bak ayah, nyan iboh ban ngon iweng mantong, bék payah angkot moto. Peugah surat keu ayah, "Ayah, segera neukirém keu lôn rumah sepeda perempuan." Geuwoe ayah geupeucok surat lé ayah, geubaca, geuhôi teuma, "Nyan ka kalon, ka geupatéh lôn. Aneuk han kubi jok bak sikula nyoe keu nyoe tujuan lôn. Nyan ka kalon, aneuk agam asai ka lumpah luwa ka kreueh iku." Nyan ka kalon surat ikirém nyan, putra. Peue-peue teuma ilôn hanjeuet kubaca, ka neubaca peue ipeugah. Nyoe ka deungoe kubaca. Nyoe ikirém segera aju singoh rumah sepeda perempuan. Nyan. Kan ka kupeugah ngon bijak sikula. Padahai maksud si aneuk nyan, nyan meugantung rumoh itangen inong, yue kirém nyoe boh ban. Nyang geupeugah rumah sepeda perempuan. Lhée macam yue kirém di Banda Aceh. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh han sép paham, han trok paham. Nyan di Rohingya jipoh ureuëng Islam lé ureuëng Myanmar, ya ureuëng Buddha mak. Ureuëng Rohingya. Itanyong, "Kalian mati di darat atau di laut?" "Tidak, di laut." Nyoe pat sampan beurangkat. Maka awak Rohingya sabe trok u Aceh kana. Trok u Aceh dipeuculok lé ureuëng laén. Dipeugah macam-macam hingga ureuëng Aceh han geuteurimong. Nyan teuseurah lôn hana muphom that nan, tapi nyang muphom lôn meunoe. Nyan ureuëng Islam. Nyan Islam. Islam saudara teuh. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi." Hana meuiman sidroe gata meugohlom tacinta keu saudara. Nyan saboh darah, saboh akidah. Tapi trok keunoe tatulak deungon alasan macam-macam. Padahai ipat ka ipoh lé Yahudi, lé Buddha ipat i gampông. Saboh. Nyang keudua di Uyghur Cina, 15 juta Cina Islam. 1,5 miliar ureuëng Cina, 10% ureuëng Islam, 15 juta. 5.000 boh meuseujid diratakan deungon tanah oleh Cina PKI. Aneuk dara diperkosa, ma yue perkosa bak aneuk, aneuk yue bak yah. Hana soe bantu mi, karena sedikit ureuëng Islam. Di India 1,8 miliar manusia, 300 juta ureuëng Islam sebanyak ureuëng Indonesia. Gara-gara aneuk dara berjilbab, jipoh, jipluek keulilôh, jikoh lidah, diam seribu bahasa ureuëng Islam nyang laén. Uroe nyoe tasaksikan bersama lé geutanyoe. Di teungoh-teungoh negara Islam, kiri kanan ureuëng Islam meumandum, negara Islam kiri kanan, di teungoh-teungoh ureuëng Palestina, 23% treuk mak Nanggroe Palestina ka habéh icok lé Israel, lé Yahudi. 23% treuk, hana treb lé, nyan Palestina hana mupat duek mi. Jipoh ureuëng hamel, jitiek bom bak peungungsi, bak rumoh sakét, bak aneuk manyak, bak ureuëng inong meutamong-tamong jitiek bom lé Yahudi, jipoh meureutôh ribée maté ureuëng di teungoh-teungoh umat Islam. Begitu kejam Israel, Yahudi asai nyan. Kenapa orang Islam lain yang di sekitar tinggal diam semuanya? Iem droe, pakon? Ci neupeugah. Nyoe keuh nyang lôn peugah bak droeneuh, hak azazi manusia nyang ikirém keu Indonesia atra Yahudi asai nyan berlaku untuk geutanyoe. Di bui nyan hana berlaku HAM. Nyoe neukalon treuk Islam sedikit ipoh di mana-mana. Indonesia hai jeuet ramé ureuëng Islam. Maka dihadu Islam dengan Islam. Nyan bék salah, ipeulhô Islam dengan Islam di Indonesia. Nyoe tugaih awaknyan. Nyan mi lôn peugah ilée bermakna haba lôn peugah bunoe peue, Islam sedang tidak baik-baik saja. Mari kita masuk dalam masalah Muhammad. Ngat taturi Nabi Muhammad. Ureuëng hana geuturi Nabi. Sayang, sayang, takalon. Sayang ni. Bak meunoe lôn peugah ilôn, watée lheueh wafeuet Nabi geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhil Hakim. Hai Fadhil Hakim, peue jeuet dakwah Nabi? Tiga geupeugah ilôn lam utak ureuëng sampai maté. Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah dakwah uroe peutama klo aju-aju pakon. Barang bak iem peudatrieng hana gleh, ubat nyang bayée purée bak beuteh, ôn di rumoh-rumoh ciri. Pesantren rata sagoe atau nanggroe meutamah paléh nyan pakon. Geujaweueb lé Fadhil Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi lagée geupugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah mi jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Jadi Nabi tukang dakwah jaga, geutanyoe teungeut. Cocok. Uroe nyoe dakwah jih lagée geupugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Saban lagée ureuëng meukat beusawa seumaloe ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Sabab mi meunyoe Nabi Muhammad hana taturi, sehingga tapeugah Nabi Muhammad gasien. Nyoe kan, padahai Nabi Muhammad, meunyoe hana Nabi Muhammad kan, ureuëng inong hana udeb meugaboe. Hana agama, pane udeb ureuëng inong, peugah keu bola, bloe keunoe, bloe keudeh, meunyoe apa, pusok-pusok bajée agam ngon udeb meunyoe lé. Hana yum di ureuëng inong meulimong. Tapi di ureuëng inong pih han geupike hana peue-peue agama nyan, hana peue. Nyang reuloh pih keu nyan ureuëng inong. Konflik Aceh 32 thon mak, 215 droe ureuëng diperkosa di Aceh. Lahé aneuk bajeueng 416 droe. Nyan kira. Lhée boh Aceh. Aceh Pidie taklok jih batas Binéh Seulawah keunoe u Legli, gohlom bicah Pidie Jaya. Batas Aceh Utara, Batée Iliek sampai trok Pantai Labu, nyan Aceh Utara. Aceh Timu, Pantai Labu sampai trok Sungai Lipot, gohlom bicah Tamiang watée nyan. Lhée boh Aceh, lahé aneuk bajeueng di Aceh, 416 droe hasil korban watée kobra konflik. 32 thon. Bapakon ureuëng inong aneuk-aneuk geutanyoe nyoe mi, meuáh lôn peugah, hana sadar diri. Nyang lôn kalon peungalaman watée trok BKO u gampông, nyan dara nyoe asai seupôt jih, ka lagée keuchik bai boh. Ula ili, ula nan repoh nyan jak, ula ili, ula nan repoh jak. Jak peuleumah cah keunan. Manyan awak BKO aneuk muda-muda tu. Ka lagée tabak aék ka asée tu pai. Idi meututoe sabe keudroe-droe awaknyan ipeudeungoe bak geutanyoe. Ureuëng inong hana akai, beuneupatéh lôn, saboh akai ureuëng inong sikureueng nafsu. Ureuëng agam saboh nafsu sikureueng akai. Nyang keujeuet ureuëng inong meunyoe pantang icukéh boh kréh nyang ibeuet bungong nyang ka agak galak ureuëng inong. Hana patéh neujak bak uroe peukan. Neumé aneuk dara aneuk saboh nyang leumui dua, nyang sabe ngon droe. Trok bak awaknyan meukat ija, salam aju. Lé salam itanyong aju, "Kak, nyoe soe, Kak?" "Hai aneuk lôn nyan." "Nyang beutôi lah, Kak, soe po soe lé?" "Adék neuh soe." "Aneuk lôn nyang keudua, nyoe jih nyang keudua, na saboh teuk nyang tuha i rumoh." Tapi ka tuha jih ngon droeneuh goe. Nyang ka tuha jih ngon droeneuh. Nyang ka icukéh boh kréh, ka ipeuet punggong. Nyan watée uroe peukan ukeue meuhana ibijak lé lakoe geuh bak peukan, ngon lakoe geuh beungéh. Asai ka tieb peukan keunan geujak, sabab ka ipeugah lagak that geuh nyan. Nyoe sifeuet ureuëng hana sép iéleumé. Di gampông lôn na ureuëng NU dua droe jameun ka meuninggai. Nyoe kareuna Allah demi Tuhan ka meuninggai bandua. U wakaf, lampôh wakaf. Ya piléh-piléh ureuëng inong balée, lôn tan jak sikula watée nyan mita u muda. Sidroe ureuëng geutreun icong u nyoe lagée nyoe, lagée tupée treun geutreun. Kareuna ureuëng inong piléh u ramé, geupeuleumah cah bak ureuëng inong lagée tupée treun. Sidroe treuk hanjeuet geuh, Tapi gobnyan teuga nyoe demi Allah na kon dusta. Sidroe teuk han jeuet, teutapi teuga, tikan bak gét, geuyok-yok bak ureuëng bak boh riet, nyan ban teuga ureuëng. Raya panyang ureuëng. Jadi awak nyoe ngon lôn nyoe bangon sikula, idong bak peureudée u ipeugah, bak amik, bunoe sidroe ka geutrön ngon ulée. Nyoe han jeuet geutrön ngon ulée, ikheun lé ngon lôn. Abang jeuet cit geutrön ngon ulée, tapi abang ipeudeungoe bak gobnyan. Padahai han jeuet nyan, karena ka ipeudeungoe abang jeuet cit geutrön ngon ulée, tapi abang. Jadi meunan geudeungoe haba nyan geutrön ju ngon ulée, saboh langkah geutrön bok lam seukée. Meunyoe hana maté, meunyoe hana seukée, beudemi Allah lôn maté. Cah seukée cok gobnyan. Ék u meuseureunga gobnyan hana ureuëng laén. Asai peugah abang geudak jai seureunga bak u, nyak ék dah. Awai laén hana ék abang meukon droeneuh. Abang hana si hai kap. Meuhabéh dapu hana geuboh, geujak aju geuék ju. Watée geutrön mi nyoe demi Allah. Peunoh seureunga bak badan, ka paténg-paténg. Keuneuk sampoh, jak aju nyoe ipeugah, "Nyan abang deh ka pike ikab seureunga nyan ipiôh." Nyan kon ikab ipiôh. Hana geusampoh lé sabab ka ikab. Kon bak gobnyan ipeugah, ipeudeungoe sagai bak gobnyan, "Nyan bèk ka pike ikab, abang nyan ikab nyan ka ipiôh." Nyan mi, nyang keujeuet ureuëng inong mi lôn peugah, sabe teujebak deungon ureuëng agam. Jak sabe ranan. Kana padub-padub seupôt ikheun lé awak nyoe, cantik-cantik semua orang Aceh. Kayak India, hidung mancung, orang hitam manis, pakai jilbab lagi, manis-manis semua orang Aceh. Ipeudeungoe. Watée ka geudeungoe nyan di aneuk dara ka hanjeuet geujak lé, ka lagée meutumut lalu bu ka meuingkang-ingkang, meuingkang-ingkang baca. Haba cantik that. Limong seupôt isalam, keunalan dek, keunalan Haryono Pablomo Susanto. Nyan nyang peukeunal cit Iin bang. Nyoe mak dak nyoe keunyataan takalon. Sabab tanyoe mi nyata nyoe bèk salah. Tanyoe na aneuk dara maséng-maséng, sabab yah pih le bangai ngon carông. Yah hi le teungeut ngon jaga. Geuwoe keudè geu aneuk itu ateueh abée geudeh peurumoh, ka peuduek sinyak ateueh abée meuliweue han geupeusok. Mé umon samanoe beutôi luweue hanjeuet peuduek ateueh abée, roh abée-abée lam nyan hana kadeungoe lôn peugah. Deuet inong-inong wak ipeuduek aneuk manyak ateueh abée roh abée lam nyan. Meunyoe ubeuet hanjeuet tamah abée peuduek dalam nyan. Oh ka gadih icok lé awaknyan teungoh-teungoh malam ipo, ipasoe barang kapu dalam. Nyan hana puléh sabab ka rayeuk. Nyan ban tingkat bangai geutanyoe. Dan meudeh teuh ubeuet bah ilôn abée-abée tatungkét ngon ubée ngon hanjeuet ngon peue laén. Oh, rayeuk tajaga bèk jak pasoe barang kapu dalam. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Ureueng inong bèk neupike droeneuh pakiban, hana hareuga agama bak droeneuh hana yum. Nyoe contoh meulôn peugah bak BU. Nyoe uroe nyoe keu moral teujadi rusak. Nyoe HP. Sesuai ngon Pak Camat peugah bunoe, nyoe HP nyoe mak dumpeue na i dalam. Neucok asèe, neucok leumo, neucok bui, neucok kaméng, peue nyang neucok na i dalam. Meunyoe jeuet neucok. Aneuk dara lhèe boh i rumoh, bah lhèe boh HP nyoe ipakèk. Itanyoe yah itasok luweue, tapi ngon ija krong, talôb lam guni, keu lé ngon. Kana luweue, kana guni, kana luweue, kana ija krong, keupeue guni teuma lom. Kèh dara i rumoh bubé raya lhèe boh. Bèk meuri nyan teuh kujak baju. Ka tasok luweue ka hana meuri atra tanyoe bak ikeue aneuk teuh. Aneuk teuh HP nyoe ipakèk, itanyoe tasok luweue. Lapan lapéh tapakèk guni, meunyoe HP nyoe na bak jaroe aneuk dara teuh, ijih teutawi eu atra yah, na HP nyoe na. Na atra yah ilée HP nyoe ni. Tapi ka atra yah jih atra gob. Ma atra gob ngon atra yah jih hana saban nyan peugah gob. Peue atra gob meucabeueng meudeh lagèe busu, atra yah jih bulak lagèe tiang bendera meunan kiban. Nyoe na, hana peupike nyoe. Taéh lam kama i rumoh tapeumaté lampu. Ngon ma ngon yah jih sagoe jih HP nyoe bak jaroe. Peue nyang teupeugét lé geutanyoe jih ieu lam HP nyoe. Memang kon atra yah, kon yah jih ureueng laén. Tapi saban cit keureuja, beda-beda tipis ngon buet yah jih. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, pesantren korban aneuk dara, di sekolah di mana-mana perkosaan perzinahan terjadi. Uroe jih kon tamong teuntra aneuk dara ngon polisi, syarat mutlak ilakèe beuna perawan. Uroe jih aneuk dara tamong teuntra ngon polisi, syarat mutlak ilakèe beuna perawan. Uroe nyoe hana lé peureulèe perawan. Mi dan sekalian, tidak butuh perawan. Karena apa kan? 80% aneuk dara uroe nyoe hana lé perawan. Neumengaku atau tidak, terserah. Nyoe mi dan sekalian neujaga, sabab saboh aneuk tapeukawen ngon gob singoh, ngon saboh lakoe nyang sah secara hukum. Hana lé gadis bak aneuk dara geutanyoe. Saat itu naikkan rukun rumah tangga, ternyata hana perawan, hana gadis peurumoh jih. Oleh itu naikkan rukun rumah tangga, di linto barô teutiek lagèe teuduek lagèe boh nam, piep rukok sambong kuténg, Ka meurasa keucewa, ka ipeungeut peurumoh, hana peurawan, hana gadis. Mé jeuet lamé 25 nyameun kali 40, 800 jeuet, 880 ribèe, 800 juta. 800 juta. Óh lheueh nyan mi peunuwoe dan sebagainya jih na habéh péng teuma saboh M tameukawen. Ban taeu aneuk, ban taeu peurumoh ka hana lé peurawan. Teungiek-ngiek sira duek inan piep rukok sambong puténg. Sambong puténg pikeran, peue kucre peue bèk, meunyoe kucre jai that habéh pangkai. Ha, teungoh pike-pike meunan, meunyoe meunan kupakèk meulhèe buleuen, dua pangkai mi teungoh, meunan nyan ban. Peumikiran akhé. Ka keujeuet pakèk 3 buleuen, teungoh pakèk 3 buleuen ka hamé peurumoh. Bah hamé hai cre lé kon sayang keu peurumoh, sayang keu aneuk, kasih sayang keu aneuk, ngon peurumoh teutap keucewa. Nyoe lagèe nyoe keujadian aneuk droeneuh peukawen ngon ureueng laén singoh. Watèe Yaumil Mahsyar. Neupeugöt meuseujid 100 boh, neubeudôh tasbeh sabe neuseumayang tahajud dan sebagai jih. Watèe maté geuyue langue lé Allah lam reuôh gob. Phon siksa lôn Allah, lôn brat that meuibadat keu droeneuh. Aneuk ka peukawen ngon gob hana lé peurawan. Nyang soe tanggong jaweueb nyoe? Geutanyoe kan? Lé ureueng, teupeue teuma linto barô inong hana peurawan. Meunyoe hana iteupeue nyan beurati linto barô nyan leubeh bangai jih ngon tiang listrik. Akibat hana iteupeue keu ureueng tiek timang lam mon, jer, bam, bak punggong mon meutangkot timang. Hana iteupeue. Lom hana iteupeue. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian, aneuk dara jaga baik-baik. Salah. Sabab uroe nyoe ka lôn peugah agoe, aneuk dara geutanyoe mak dan ayah sekalian luar biasa. Uroe nyoe leubeh lé ureueng inong ureueng agam. Nyang keujeuet peureulèe lôn buka masalah Muhammad mi dan ayah sekalian, supaya kita kenapa tidak kenal Muhammad, karena geutanyoe han sép ileumèe. Meunyoe peureulèe neuturi Nabi Muhammad, mak beuna ilmu lhèe boh. Nyang peurtama fiqah, nyang keudua tauhid, nyang keulhèe tasawuf. Lhèe boh ilmu neukuasai, neukeunal Muhammad. Meuhan hana lé neupeugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien, mi gasien Nabi Muhammad. Peue gasien yah. Donya ata Nabi, pangwa ata Nabi, droeneuh lôn ata Nabi, langèt ata Nabi, buleuen ata Nabi. Peue pasai gasien? Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugöt. Geupeugöt lé Allah semuanya. Intan, berlian, meuh nyang geupeugöt lé Allah. Dari peue nyan awai? Dari Nur Muhammad. Teuma meunyoe intan, berlian, meuh dari Nur Muhammad, peue teuma tajak peugah Nabi gasien? Ci peugah that. Tahina keudroe Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Muhammad nyoe mi pembawa syariat. Lahé Nabi nyang geukheun syariat nyang keu lahé Nabi. Nyang di Aceh na polisi syariat, tatanyong bak awaknyan peue syariat? Hai syariat. Kon nyoe keu syariat, peue nyang keu syariat? Syariat nyang keu syariat. Syariat, syariat jih. Jadi bak awaknyan tatanyong syariat hana jiteupeue. Syariat mak lahé bak Nabi. Haba Nabi, buet Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, peurumoh Nabi, aneuk Nabi, nyan syariat. Dahir. Hakikat tujuan syariat kerja, hakikat tujuan kerja. Ci lôn bi paham keudroe ngon muphom biôk mi beuh. Sabab nyoe peureulèe lôn peugah, peureulèe hana soe bantu singoh mi, bukan Nabi Muhammad. Peugah lé gob hareuem keuhori mulod. Keupeue dia keuhori mulod nyan cit hana bid'ah, Nabi hana keuhori. Cit hana keuhori Nabi geupuasa Senin mengingatkan kelahiran droe geuh. Tak keuhori mulod, keuhori nyoe makanan tajok keu manusia, makanan tabi keu manusia, kheun keuhori. Meunyoe lé tapesie leumo-leumo, tasie kaméng-kaméng, tapeuduek bu ateueh idang, tahôi camat atau teungku. Nyan umpeue nibak, pajoh nyan. Nyan umpeue nibak ka lheueh kubu, ipajoh nyan lé ureueng. Ha, khauri takheun. Makanan nyang ipajoh lé ureueng keu binatang baru takheun umpeue. Maté bak binatang, meuninggai bak manusia, wafeuet bak Nabi. Nyan meunan cuba ureueng lagèe nyang tapeugah. Jadi khauri nyoe hana salah, khair kata baik. Khair baik makanan tabi keu ureueng kon gèt. Cuman mi dan sekalian asal surga, Abu Lahab geupeuteuayat-ayat lé Tuhan, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Tapi gara-gara geusambot keulahiran Nabi, seunang deungon lahé Nabi, geupeumerdeka satu lamiet. Abu Lahab sendiri bebas daripada azab kubur setiap malam Senin. Pulang dari ureueng Islam. Cuma ureueng nyoe peugah peue nyang galak, peugah laju hana peue, bèk neupatéh nyan. Nyoe meudawa, hai bèk nyan meudawa, peue nak meudawa. Amanah Imam Syafi'i han geubi meudawa ngon ureueng bangai. Geuta meudawa ngon ureueng bangai, teuh talu. Hana patéh nonton TV u Jakarta, meudawa awak politik Jakarta, ôn punyueng beudôh muka-muka i kamera. Abéh meudawa, salam-salaman, meuwawa, ka abéh, hana beungéh. Awaknyan meudawa argumen. Cit tameudawa ngon ureueng politik di Aceh. Awak Aceh politik. Lhèe goe tapeugah hana itong jok lé, kusipa ngon ilmu. Nya, hana ileumèe. Di Jakarta ijak sikula politik awaknyan. Geutanyoe ureueng Aceh politik lagèe buroh lareng, kon siat-siat lom meurahô bak bulueng-bulueng. Jadi watèe ipeudakwa dawa, dawa teuk, meulhèe teunang gob, maka amanah nasional han geubi meudawa ngon ureueng bangai. Bah meunan keudéh. Kaum muslimin berbahagia watèe geukumpol manusia di blang padang mahsyar lé Allah Taala. Singoh sijingkai mata uroe di ateueh talak. Reuôh 'oh takue, mata uroe sijingkai ateueh talak. Nyan hana trok tuan peurumoh teuma keunan. Hana trok mak bahasa Aceh. Hana trok bodyguard, tukang pukul, tukang jilat penjilat, hana. Kaum muslimin berbahagia. Soe nyang trok keunan? Nyan keuh mak lôn peugah ngon syafaat Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah. Nyoe keuh maka hikmah jih. Teuma Nabi peureulèe taturi, lôn peuturi Nabi. Mari. Ilmu lhèe boh ngon meuturi. Syariat lahé bak Nabi mak. Lôn bi pandangan lé beu. Tanyoe rumoh jameun umi, rumoh meuaneuk riyeuen. Meuaneuk riyeuen rumoh. Peuet ié, peuet kayèe mak teuh riyeuen geuh. Lhèe neuk, tujoh neuk, limong neuk aneuk riyeuen paleng ubit. Tujoh neuk aneuk riyeuen. Cok tameu'en keudroe riyeuen. Mak geutanyoe jameun hana sôk luweue cut mak ka lagèe inoe. Inoe bloe luweue teungoh lusen pakèk, jameun ureueng jameun hana luweue cut geupakèk. Paleng pirok-rok umpang teupông geungui meunan i rumoh. Nyan di ureueng agam meunyoe na teuk geupakèk luweue cut, nyan keu umpang teupông geucok keu luweue cut. Ma bak umpang teupông nyan na meutuléh 20 kilo netu, 20 kilo beureuséh. Ureueng tuha gampông lôn bak geujak cok u keudè, meutanyoe boh 20 kilo. Jadi ho nyang geujak ikalon lé gob, ho nyang geujak ikalon lé gob, ipike brat 20 kilo tadi. Padahai nyan merek umpang teupông nyan, watèe nyan. Ék treun mak teuh rot riyeuen geupeuet kayèe peuet ié, teuh yue riyeuen teumé meu'en. Keu lé mak teuh gam. Bèk kameu'en yue riyeuen meuraphuek keu geupeugah. Nyan syariat ni lahé lam babah ma teuh. Tujuan geupeugah nyan nyoe meuraphuek? Kon. Sabab mak teuh hana geusôk luweue. Teuh tameu'en yue. Nyoe tatangah watèe duek-duek geurupoh nyan. Maka geupeugah bèk kameu'en yue riyeuen gam meuraphuek keu. Syariat hakikat ka meuraphuek kan. Bèk kaduek ateueh bantai meuteumot keu. Syariat nyan haba lahé bak ma teuh. Hakikat kon meuteumot. Droe mi ék moto, ieu lé ureueng nyan syariat. Kai ék moto, kan ék moto nyan syariat, ieu lé ureueng. Tapi hakikat tujuan droe neusoe na teupeu, droe ngon Allah meukeunét moto hana teupeu. Trok lam moto baru teueng, hon jak nyawa. Trok teueng hana kutoh lom nyan. Trok teueng geudeng teueng mawa hon jak nyan. Hana kutoh lom nyan. Trok ulôn putui peudong moto-moto nyang terakhir. Ci neupeugah nyawa hon jak. Hana kutoh lom nyan hai. Nyai peutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan geutanyoe syariat hana hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Wa syariatu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa. Wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan Muhammad nyoe peureulèe beutaturi beu lôn peugah bacut. Lam yata'allam qattu Thaha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Keunan keuh nyan mak. Ureueng peurunoe pih na kan? Na peureunah neutanyong bak ureueng peurunoe pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana. Geupeugah pih hana. Neuteupeue pih hana. Nyan keuneuk. Nyan keuh syariat tanpa hakikat. Jadi tabaca Nabi hana geumeulumpoe, ka putôh lidah-lidah teuh, tapi hana tateupeue. Lôn tanyong lom bak ureueng gampông, peue teuma pakon teuma Nabi hana geumeulumpoe nyawa? Hom geupeugah, hom. Ka kheun, ka kheun hom. Nyoe mi dan sekalian, Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe hai nyak wa ureueng teungeut. I Nabi Muhammad bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuh hana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Tabaca ka na, tapi tateupeue hana kan? Hana teungeut Nabi maka hana geumeulumpoe, meuseumeungeup geuh tan. Bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe tapeugah teupet aneuk mata teungeut, tiak droe ureueng buta uroe Senin teungeut deng, peubuet keudè teungeut-teungeut nyang mupa gogob. Nabi hana teungeut. Nyan bèk neubaca mantong. Nyang keujeuet kadang-kadang tanyoe tapeugah keudroe, nyan meu'ah lôn peugah. Hana sadar kita sudah murtad kadang-kadang. Lôn dakwah sigoe di Sigli. Lôn peugah lé lôn sabab ureueng geutanyoe paham droeneuh mandum mi, meu'ah lôn peugah paham tanyoe. Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat sigohlom geu-Isra dan Mi'raj, geupeugleh até, sehingga taiktikeuet lé geutanyoe seolah-olah Nabi nyan kuto. Geupeugleh até. Lôn peugah lé lôn, soe-soe nyang peugah ureuëng Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet lé ureuëng nyan Nabi kuto, nyan murtad. Lôn peugah. Ibeudôh ureuëng jak lapor bak Abu Ishaq Langkawi almarhum. Lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn, na neupeugah lé droeneuh tapeugah Nabi geuplah dada geugleh até murtad? Na. Tapi kon oh nan Abu, oh na cit. Meunyoe taiktikeuet, meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada geupeugleh até lé malaikat, taiktikeuet Nabi kuto murtad. Nyan beutôi keubah. Nyan keuh jeuet, nyoe bék lé na lam peurasaan neuh, tadeungoe Isra Mi'raj geuplah dada Nabi, bék lé neupike lé droeneuh kuto Nabi. Murtad, hana kuto Nabi. Katafahu kada'anata qauman iza jalasu indal wiladati syed yada bimuhtatani. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, oh wiladah tan meuligan, kamoe khatan yo masana. Wiladah lahé mak hana meuligan. Kamoe meusunat Nabi Muhammad hana watée lahé. Soe peusunat Nabi? Meunyoe meunan mi, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Uswah hasanah keupada geutanyoe. Nyang lahé 12 Rabiul Awal nyan, pagi hari Senin, 571 Masehi, mi, thon gajah geupeugah nyan 12 Rabiul Awal. Nur nyang lahé, maka watée jak undang ureuëng pesantren bak bikin jak meuzikir maulud, hana geubaca laén seuteulah istighfar, "Ya murhaban ya nurul aini, murhaban selamat datang, nur cahaya." Tapi óh lheueh takheun hana tateupeue, sehingga tapeugah Nabi gasien. Nabi contoh ma, sikureueng boh sifeuet Nabi, cara turi Nabi nan droe. Peugah hana taeu Nabi hana taturi. Lôn lahé bak ma lôn buta, tereng neuculok capli lé abah, peue neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Paki tateupeue capli bak ma teukan buta hantom teuh capli, oh tamamah iteubiet sifeuet keueun. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masen, beumaté han takheun capli takheun tira. Nyang keujeuet tujuan Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi. Gobnyan tujuan Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nampak idua tanyan dalam dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan di dalam nyan. Wajéb 20, mustahil 20, harus saboh. Tasambong asyhadu Rasulullah. Peuet boh sifeuet Nabi nyang wajéb, mustahil, nyang peuet harus, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Mun tapeusapat dua, jumlah 50. Nyang geukheun iktikeuet 50. Aqaidul iman, nyan keuh inan teubiet. Geubeudôh ulama geupeugah kitab, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama, mengenal Allah. Bék ilée Allah dan neuturi, meunabi nyang tapingat hana turi. Nah, hana merasa penting dia. Bak dia hana penting that ileumèe. Ha, ada ibadat meunan cit neukalon, uroe jih watée muda-muda lom, watée puasa pumpa panyöt seurungkeng. Lheueh taraweh beuet di meulasah. Su-su teugadôh rukung-rukung teubeukah. Hana mi, meunsak sawo tawoe. Nyoe jinoe meulasah ka lagak panyöt kana, listrik kana, mi kana. Ureuëng beuet hana lé. Hana ureuëng beuet lé meulasah nyoe. Keudeh bak warong kupi, bak kafe keudeh 24 jeuem. Nyoe uroe nyoe mi. Meunan cit rumoh, hana lé ureuëng beuet tadeungoe. Padahai malam-malam Jumat kan jeuet tabeuet Yasin meusigoe. Keupeue tabeuet Yasin malam Jumat? Sebenarnya payah tapeuwajéb beuet Yasin. Yasin nyan Muhammad. Yasin Muhammad, Quran Muhammad. Watée maté geutanyong ma imamuka, toh imum gata, imum lôn Quran. Hana patéh Quran Muhammad? Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Watée geubaca Yasin lé ureuëng, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, bak nabi laén hana sallallahu alaihi salam nabi laén. Awaknyan salatullah salamullah ala nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan kon Yasin Muhammad, Teungku Yasin teuh nyan Yasin meukankot, kon Yasin Muhammad. Maka malam Jumat seolah-olah wajéb tabeuet Yasin sigoe trok, pakon? Watée maté geutanyong ma ikhwanuka, tapi hana lé tanyong uroe nyoe, pakon? Sabab nyoe ka mudah urusan uroe nyoe. Bék beungéh nyoe meunyoe lôn peugah. Bék beungéh Teungku meunyoe lôn peugah. Ilmu harus masuk akal, tapi akal itu bukan ilmu. Tuhan geubi keu lôn uroe nyoe ringan syariat. Keu droen hana geubi lé Tuhan, keu lôn geubi uroe nyoe ringan syariat. Lôn seumayang Maghrib, lôn tarek Isya, lôn jamak, jeuet. Asa lôn peugöt rakaat dua ngon leuhô dua jeuet. Tapi droen han jeuet. Pakon Allah geubi keu lôn jeuet? Kareuna na syarat lôn leubeh dua marhalah kon Samalanga tinggai, Pak Ilangsa. Jadi lôn ka jeuet lôn jamak kasar, dan jeuet lôn jamak Maghrib keu Isya. Droen han jeuet. Nyan lôn ringankan syariat, syariat nyang ka geubi lé Allah geupeuringan keu lôn seudeukah Allah. Tapi uroe nyoe syariat Tuhan tapeuringan keudroe teuh. Tabeuet hana payah lé, ka maté jok péng jak beuet bagoe. Nah, hana peureulée beuet keudroe, yue beuet bagoe. Jeuet, silakan, pahala na dumpeue na. Tapi cocok neupike ngon akal pikeran droen nyang sehat. 15 juta jok péng jak beuet bak kuburan. Peugah lé ureuëng, seulama na ureuëng beuet nyan hana geusue malaikat. Ipike malaikat lagée Iblih nyang jijak keunan teungoh na ureuëng beuet kuburan. Seumayang meunan cit, ringan ibadat salat. Padahai salat hana pernah absen, hanjeuet taduek taéh, hanjeuet taéh sampai taisyarah ngon mata, sampai hanjeuet teusapu-sapu lé, sampai tapeugah leuhô ka itamong, ka lheueh ka seumayang. Niat mantong sudah bisa, kenapa tinggalkan seumayang? Karena jeuet tapeuupah. Memang kan salah saboh meuringankan syariat, dosa ngon Allah, beuna ureuëng peugah laén teuseurah, teuseurah droen. Jadi uroe nyoe puasa pih, seumayang peuupah, beuet pih peuupah, dumpeue tapeuupah, mat nyang peubuet mita upie-upie nyang keudroe teuh. Sehingga mak dan sekalian asoe syurga lôn peugah bak droeneuh, nyoe kejadian-kejadian takalon. Ureuëng hana lé cinta keu agama. Padahai taharab bandum keu syeuruga, watée maté jak teungku nyum, jak Samadiyah, na amphon desya. Amphon desya ban kira. Kadang-kadang peurintah Samadiyah tarah ié ureuëng maté pih lagée nyan, geupeuamphon desya. Nyang na peugah watée maté, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Qasim bin Sulaiman." Seunang mama. Hai warahmatullah kon syeuruga teumpat nyan, warahmatullah kon syeuruga nyan. Teuma inoe bak tapi sabu overdosis maté, rahmatullah nyan. Ateueh pruet inong gob itak lé ureuëng gampông putôh dua, warahmatullah nyan. Keuneuk peugah siat. Itanyoe bahasa sagai beulaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kon telah berpulang ke rahmatullah. Peue teuh? Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang toh milik Allah, mak, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe atra Allah nyan. Nyan keuh nyan geucok pulang lé Allah, innalillah, milik lôn ka geucok pulang. Geutarek atra nyan pulang, Teungku Kasem teuéh keu droeneuh. Babah teuhah hanjeuet meututoe, mata teubleuet hanjeuet keumalon, geuluruhung hanjeuet tadeungoe, tuleueng hana meugrak lé, hati ilmu hana teupeu sapeue lé, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam ka geutarek pulang lé Allah, innalillah. Nyoe badan tinggai ka teuéh, ho geuneuk ba, geuneuk culok lam bak tanoh keudeh basot, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geusak lam tanoh keudeh basot. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, bék tapeumangat-mangat bahasa. Bak mangat bahasa ureuëng kabeh di warahmatullah. Nyoe meunoe lôn peugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Kan sering tadeungoe peugah nyan. Barangkasoe bak akhir kalam tateumé baca kalimat tauhid. Nyan geujamin syeuruga lé Allah. Kiban dakhalal jannah, kiban kalimah nyan nyang tabaca. Nyoe tajak bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh ujong ku imum, geukasuk ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abéh ié kupi gob nyan hana trok zikir bak Allah. Droeneuh maté hana trok, hana trok bak droeneuh. Hana geupeutrok. Sabab watée tameudoa nami, lagée deungon telepon. Droeneuh na nomor lôn bak droeneuh. Droeneuh di Jakarta lôn telepon. Kon keu droeneuh itamong. Ho cit, ié bak satelit ilée. Dari satelit baru iculok lam HP droeneuh, baru na komunikasi. Doa tanyoe keu Allah ilée. Oh, geuteurimong Allah, baru geusak lam punyueng droeneuh, baru trok. Nyan bèk salah. Maka syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe Bruek Nam. Nyoe pusat. Nyoe Bruek Nam, nyoe pusat. Di teungoh-teungoh nyoe na makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha. Nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat, la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat. Terminal moto i Teng Gadeng, iyue bak kayèe rayeuk inan idong. Ibeudôh moto Kurnia dari Sigli, ini jak u Medan. Inan ipreh-preh sewa. Kurnia laén ibeudôh ini jak u Medan, trok u Teng Gadeng, jak preh sewa keudeh u Peuduek jak dong. Ék na ureueng ék? Ék na ureueng ék keudeh u Peuduek jak. Atau beuracan keunoe jak peudong moto lam lampôh meulasah droe. Ék na ureueng ék inoe nyoe? Hana apa cit, sideh kan. Jadi zikir kepada Allah, peuduek bak teumpat deungon ilmu ngat trok bak Tuhan. Maka jalan satu-satu jih woe bak Allah deungon ilmu nyang ada. Padahai ureueng inong cukup mangat urusan, tapi geupatéh beumaté keunan, nyan kasoh ureueng. Ya. Padahai keu syeuruga peureulèe, keu syeuruga. Ureueng inong paleng mangat tamong syeuruga ngon ureueng agam. Bèk ngon ibadat, ngon ibadat beumaté dah hana syeuruga. Kiban dan seumayang hana syeuruga, cit peugah. Geupeugah bak surat Taha ayat 13, memang haba lôn gata. Ureueng ladôm han geupatéh ka keuhana sabab ikasém luwa muka ubat. Nyan, nyang icaci lôn ureueng nyang na awak Aceh Selatan peue ipeugah. Teungku Kasem bèk neupeugah keu agama, hana neubeuet droeneuh. Muka ubat mantong peugah keu agama. Nyan gara-gara lôn peugah tsunami kon bala. Bak bandum ureueng peugah tsunami bala, tsunami bala. Keupeue geubi bala? Ureueng Aceh jahé, soe paléh ureueng Aceh ngon Yahudi peugah keudeh geubi bala, keupeue keunoe? Hana bala lam donya, bèk peugah-peugah nyan. Meunyoe na bala lam donya, bateue ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bateue ayat, "Bismillahirrahmanirrahim." Rahman Allah Taala. Pane na bala lam donya? Maya peugah lôn hana lôn beuet, droeneuh hana beuet, lé peugah keu teupeu nak meuka ubat keudeh. Bak YouTube ipeugah, "Mah lôn hana lôn peureumeun." Memang hana lôn beuet, teungku bak ma jih, bak ureueng laén na. Awak nyan geutanyoe Aceh ada hana tabeuet ilèe lôn peugah bak droeneuh. Tiep malam Minggu atau malam Jumat na majlis taklim di meulasah. Tiep malam Jumat tajak, setiap majlis taklim seminggu tiga, sithon sibuleuen peuet goe, sithon 48 goe. Sithon tajak beuet ka tateupeue keu leubeh. Bèk ilèe tajak beuet ban cara pondok keudeh kan jeuet teuji, ah mah han tatem jak. Nyang keu lôn peugah ilôn, ilôn hana lôn beuet, lôn tinggai di Samalanga. Pesantren Samalanga nyan mi atra dunek lôn Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon Adib. Watèe Abon Adib woe Labuan Haji, aneuk Abon Adib nyan meukawen ngon aneuk Wali Hasanun, Abu Mudi. Waled Nu Samalanga peurumoh geuh nyan aneuk Gurèe Jalai, Gurèe Jalai apa lôn ilôn. Tu Bulukaini ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim Lueng Bata, nyan aneuk peurumoh lôn tuan. Ayah Cat Trueng ipai keu mane meuribèe droe murit Yah Min Cat Trueng. Mak geuh nyan along, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, beudak beulông Abu Lahab. Teuma ipeugah karena lôn meuka ubat, peugah panyang galak, karena peugah aju hana peue. Miseue lôn peugah ilôn hana patéh, ka hana masalah. Ilôn kali patéh, lôn peugah tugaih peugah. Ureueng inong tamong syeuruga kon ngon ibadat. Ureueng agam kon ngon ibadat cit, ngon ibadat hana geuteurimong lé Allah. Meunyoe ibadat tamong syeuruga hana geubaca doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah," rida Tuhan meurumpok syeuruga. Sabab pakon mak hana beutôi ka seumayang. Neuwoe u rumoh tu neuci buka surat, bak Quran surat Taha ayat 13. "Innani ana Allah, sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Aqimis shalata li zikri," nyan fi'il amar geupeugah lé ahli nahwu. Seumayang ingat keu lôn, peurintah. Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahannam bagi ureueng seumayang. Ureueng toh allazina hum an salatihim sahun, lalè dalam salat lagèe lalè ureueng ba moto. Hanjeuet ingat jalan di lam blang. Hanjeuet geuingat Tuhan lam seumayang, nuraka jahannam teumpat geuh. Mi dan sekalian, meunyoe jeuet taingat Tuhan kiban teungku, lahé seumayang khusyuk dan tawadu nyang geupeugah-peugah biasa. Khusyuk dan tawadu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeureusoh tuboh. 10 goe nikmat taseumayang daripada nikmat tatunaikan rukun rumah tangga ngon suami istri. Nyan ban. Na teuma ureueng seumayang meunan, kinoe tengok, sagoe toh na geuduek. Abu toh nyang seumayang lagèe nyan. Hana. Nyang keujeuet hana peuharab deungon seumayang tamong syeuruga. Saidina Ali pun hana leupah, geuwoe di peperangan meukumat panah barông. Geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakèe poh. Saat Ali seumayang asa, teungoh geurukuk, panah meuracon geucabot lé sahabat. Lheueh seumayang hana geuthèe lé Ali, hana lé panah barông. Meugah bak Rasulullah Ali khusyuk that seumayang. Geuhôi lé Rasulullah seumayang ikeue lôn dua rakaat ngon kubri jubah saboh. Abéh geusaleuem geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali leubeh jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat warna ijo. Oh geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah. Pulang nyang geuntét manusia. Nyan pakriban cit Teungku, Allah sayang keu geutanyoe. Rahman Allah Taala, Allah han geubi pajoh bui. Geuyue pajoh keubeue bak tanyoe. Beda bui keubeue geuboh tarieng bak bui, bèk kalah droe ngon cukée glam. Han geubi pajoh uleue bak tanyoe lé Allah. Geutuka ngon iléh. Beda uleue ngon iléh nan saban. Potongan saban, panyang-panyang keuneuk. Man jih uleue nyoe iléh. Geupeuhareuem asèe, han geubi pajoh bak tanyoe, geuyue pajoh peulandok, geupeuhaleue rot peulandok. Han geubi Allah, han geubi pajoh tikoh, geuyue pajoh marmut. Beda marmut ngon tikoh, badan sagai rayeuk marmut. Peupunyueng saban cot, babah saban tiju. Nyan kan geubi nyoe geularang jih, geutham nyoe geularang jih lé Tuhan. Tanyoe, pakon, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhan geuteupeue nyoe han ék tamé, han geubi han sanggob. Khusyuk beumaté teuh han tateumeung, bèk tapeugah-peugah meuteumeung. Geubi jalan saboh teuk lé Allah, peue jalan nak? Khusyuk dan tawadhu. Nyoe ngon nyoe barô ngon tawadhu. Nyoe ngon nyoe geuteurimong lé Allah ibadat, ngon khusyuk hana meurumpok. Nyoe ngon nyoe geuteurimong, ngon peue? Ngon tawadhu. Kiban tawadhu jih? Mi meukat ié aqua, atau ié nyoe neumeukat. Lôn hana lôn jieb ié ka 2 uroe, hana lôn jieb nyoe beutarek nyawöng maté, hana lôn jieb maté. Péng na lôn 100 ribèe siôn, pi palsu, nyak wa meukat mi, meukat ié nyan. Tumpang keu ié, suet péng palsu, teh ié seurah. Ngon jaroe ié, bagah bacut, ié seurah, bagah bacut. Peue neukheun lé nyak wa, tuha-tuha nyang kurong ngon batée rani. Nyang meunan neukheun. Karena pakon cara lôn. Tapi ban lôn jak, "Assalamualaikum," nyak wa. "Waalaikumsalam." Nyoe malaikat i sampéng lôn nyak wa. Ié ka 3 uroe hana lôn jieb. Nyoe hana lôn jieb nyoe, nyoe pat nyawöng geutarek nyawöng lôn lé malaikat. Hana geupeuleueh lôn lé. Péng lôn hana laén nyak wa, meutuwah nyoe nyang na. Péng palsu. Péng nyoe na tueng. Neutueng, lôn tueng. Meunyoe neutueng neubi ié keu lôn bacut. Hana lôn lakée saboh kaca, saboh teugok jeuet nyang peunteng neubi. Karena cara lôn meulakée tawadhu, reundah diri lôn ngon droeneuh, neucok péng palsu lôn, neuculok u yup meuja, neujok ié keu lôn saboh kaca. Tapi meunyoe lôn tumpang keuieng, ngon batée ranup neurom, meunan cit ngon Allah. Hana galak Allah sombong keu geutanyoe. Nyoe mentang-mentang kita orang ibadat seolah-olah kunci pintoe syeuruga bak geutanyoe. Hanjeuet meunan. Nyang keujeuet mi. Karena watée meugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Itu takheun subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun. Bèk lé neukheun meusidroe keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Tuhan? Suci. Meunyoe suci keupeue tasurak nyoe beureutoh mimi watée meugreb meulasa. Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun, oh mi meutuwah, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Takheun keu gobnyan 'oh meugreb subhanallah. Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyan kiban. Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet lôn peusan bak umi, ureuëng inong tamong syeuruga cukôp mudah, han saban ngon ureuëng agam. Nyang peurtama, neujaga lisan bèk kuto. Babah neujaga beugét bèk kuat meuupat. Nyang keudua, até bèk meukurok parék. Nyoe até jaga beugét. Bèk até na péng beudôh jak u Arab, trok deh arom jén. Bèk binoe batée tarom jén. Pajan maté. Canggu purée han maté binoe batée. Nyan jén di Arab, jén syariat nyan mak. Geukoh takot Ismail, iganggu lé Iblih geurong ngon batée. Geupeusempurna lé Nabi, duek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulima. Hakikat jén beudeumi Allah kon sideh. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe di Malawi nyang pat iduek. Droeneuh ngon lôn saban, qalbun mukminun baitullah, até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén, pat iduek mak, di Arab pula até ureuëng. Até, meunyoe latée keupeue keudeh haram jén mak. Buleuen haji cok batée jak u likot jén, kau haji inoe, lhée agak haji ulah raja. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas segala Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beukareuna Allah lôn beusuci sinoe ilée barô beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng woe ideh ampôn desya, tang-tang bajak gadée ideh. Nyoe hinoe peusuci droe ilée. Maka mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, ureuëng inong tamong syeuruga hana le alasan. Lidah bék dusta, até bék brok, ibadat teupat watèe, khadam lakoe beubeutôi. Ka lhèe boh sagai syarat. Nyang peurtama, lidah bèk dusta, até bèk brôk. Nyang keudua, ibadat teupat watèe, lakoe khadam beugöt lagèe lam Islam. Droeneuh asoe syeuruga. Sabab pakon? Syeuruga geutanyoe i bawah teulapak kaki ma teuh. Tapi syeuruga ureueng inong di bawah teulapak kaki lakoe. Watèe Nabi Isra Mi'raj geutanyong meutumpôk saboh ureueng lagèe nyoe, geutanyong lé malaikat, bak malaikat soe? Umat gata Muhammad peubuet lam neuraka. Gara-gara meukawen. Nah, seuteulah Nabi Mi'raj geutanyong lé sidroe ureueng bak ureueng inong, kiban cara takhadam lakoe, meunyoe han ék han lôn kawen. Meunyoe iteubiet bak muka lakoe gata luka, laneuh dan darah, kheun Nabi. Iwoe iblang iglé di kantô, talheueh muka babah, tasut tabuka babah talheueh muka lakoe teuh. Tasut lidah talheueh muka nyang na laneuh ngon darah. Walau demikian dalam Islam, gohlom geukira khadam lakoe. Nyang keujeuet maka hana pat gabuek ureueng agam nyoe. Trok bak ôk siôn geutanyong lé Allah Taala, meunyoe ureueng inong tidak ada, karena pakon? Ureueng inong mi geupeugöt bak rusok ureueng agam. Óh dudoe geupulang lom keu ureueng agam meulalui nikah, nyang meunikah droeneuh keu ureueng agam. Neumeunikah ngon ureueng, geucok pulang, neujok pulang droeneuh bak ureueng agam. Jadi phon bak rusok ureueng agam, geutarek jeuet keu droe, dudoe geupulang lom keu ureueng agam. Watèe ka geupulang keu ureueng agam hana lé droeneuh. Maté ma payah lakèe idin bak lakoe nyoe bukon? Ma pané droeneuh lom. Hana lé. Nyang keujeuet mak dan sekalian khadam suami beugöt. Teuma uroe nyoe pakriban neupeugah lom, HP bermain. Kan, kata indah meurumpok bak ureueng laén. Na péng meubacut beungoh cit ngon teupak ibu lakoe beuda ka pat ureueng. Nyoe jinoe, padahai dosa besar. Nyoe keu lakoe inoe pakai pakaian kan keu lakoe droe beungèh lôn peugah, nyoe mi ka tuan hati ureueng inong laén muda-muda. Pakai pakaian kan keu lakoe droe. Uroe jih ban meukawen nyoe gohlom na aneuk beutôi, poh limong teupot, kaboh jeula, kaboh beudak, kaboh li, ka lagak tadi. Ban meukawen. Ban ka na aneuk dua boh, ka mulai, igoe labah ka dua oi teungoh. Bajèe kutang ka puta talok ka jeuet keudah panyöt. Rok-rok woe blang ka jeuet keu seudeukab aneuk iték, ka keunong ie blang ka lhèe buleuen hana rah-rah nyang geupakèk keu malam. Jadi mi meupeunyeuet plieh hana lé keunong bak ulèe, karena pakon? Ie geuanggap seupele suami. Padahai ôk neuseugot mak meutuwah rhot ateueh tanoh, meunyoe keu lakoe droe neuseugot ôk nyan, istighfar kepada Allah. Bajèe neusôk beulagak beuseunang lakoe, beudak neuboh beuseunang lakoe, peue nyang neububuh beuseunang lakoe. Nyan ban, teuma lakoe brôk akai, brôk pakriban. Ureueng lakoe neuhadapi mi deungon suami neuhadapi deungon agama. Pakon lôn peugah meunan? Sabab nyan meunoe lôn peugah, watèe lôn peugah ilôn ureueng inong geupeugah beureusoh ureueng agam kan. Kepala simpang 82 peugah lé awak nyoe bak lôn. Beungoh-beungoh, ya jek cit lôn. Jadi ureueng agam kurong sôk lôn kuteukréh. Hana lôn peugah ilôn, tapi beuklam lôn peugah bak dakwah, geupeugah beureusoh ureueng agam ureueng inong. Maka lôn tanyong peue kurong sôk ureueng agam teukreh. Peugah ilôn ikah 50 thôn. Lagèe mai. Hana meunyoe puntông, mai mantong, aneuk hana puntông. Oh, geupeugah lé Allah ureueng inong geupeugah beureusoh ureueng agam, kon rusok yah kah geutran keu ma. Rusok Nabi Adam geupeugah tuan di Hawa, nyang yah keuh ngon ma keuh, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulub." Yakhruj, ie nyang meucrét-crét nyang keu jeuet keu ma. Mai peugah lôn ureueng gata that neujaweueb, pane gata meurok peurtanyaan. Jika meurok peurtanyaan, nyoe meu'ah lôn peugah. Almarhum di gampông lôn na nek, Nek Cuben. Ka meuninggai ka trép. Trép that ka meubulong nyang ka meuninggai. Jadi geupuwoe péng kriet 13 nèk meulasah, meulasah. Gobnyan asai uroe geujak u keudè geumé barang, barang ateueh bahô bunoe. Luweue hana geusôk, bajèe hana, ija krông brôk péng peunoh lam peulandi. Geumé barang meunoe geusadia bak tiang listrik. Boh rambot, boh langsat geuba meunoe. Trok boh u, keu ureueng padum ya boh u saboh taloe, saboh rupiah teungoh dua boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh ngon gak dua boh taloe. Nyoe jeuet kabloe barang lôn, ateueh bahô kabloe. Nyoe jeuet kan ka mita bak ureueng laén. Barang gobnyan 'oh geuba keudè han geupeuduek ateueh tanoh, teuka jak peucok pajak lé haria. Jak peureuk keuci. Kan kriet ureueng ni di haria jih peureuk keuci, kan putih putra haria barang hana geupeuduek ateueh, geupeuduek ateueh bahô. Nyang mi lagoe geubloe hana geupuwoe. Haria jih peureuk keuci, hana geupeuduek tanoh barang ateueh bahô. Saboh uroe geupuwoe péng kriet 13 nèk. Lôn teungoh seumayang meulasah. Aneuk miet meugrok-grok geuhôi. Jak keunoe. Cok péng nèk gapoh. Meunan ijak cok péng geureugam laju bèk kacok ilèe kuhiem ilèe saboh. Geuhiem treuk ijak iduek, igroe iduek, icok iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan peue. Seudangkan nyan cangguek, meunyoe ikheun cangguek, ma geucarôt péng han geubi. Aneuk miet ka meuraheueng, ka teungi teugiring-giring ka teubi aneuk miet. Lheueh seumayang lôn treun lôn ibalai, lôn kheun peue nyan bunoe, peue-peue kah nyoe kuhiem jih jeuet kiban hiem. Ijak iduek, igroe iduek, icok iduek, idong iduek. Meunyoe ikheun cangguek, kuseup ma. Ma han jijaweueb. Jeuet, meunyoe jeuet ka kubi péng. Lôn jaweueb lé lôn jeuet. Jeuet, tapi kah hana kubi péng sabab ka rayeuk. Kah hana péng sayang ni, meuraheueng. Abu Nuim beureukoh, geucok plôk geujok lôn balot-balot. Lôn kheun ci Abu Nuim keulayi. Him treuk, ijak iduek, igrab iduek, isén iduek, idang iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan peue deh. Nyan meunoe Abu Nuim, ijak iduek, igrab iduek, isén iduek, idang iduek. Meunyoe kheun cangguek, kuci boleh bukai ma. Meukhèk-khèk teukhém hana beungèh. Ya, bah meunyoe kon lagèe nyan tajaweueb, na ileumèe laén cit neujaweueb droe that, kiban cara jawaban. Nyang peureulèe peugah, cikok umpung bieng, umpung bieng, kuweng peunyulok peureulèe peugah. Kiban rapai péh meunan daboh teutroh. Karena meudeh peureulèe, jaweueb meudeh. Naka keumbali lôn peugah keu ureueng inong bunoe, maka Allah geucok yah Muhammad geuboh nan Abdullah. Nyan Allah piléh yah Muhammad Abdullah. Adak meudeh kan geucok Abu Lahab mantong, ape Saidina Hamzah. Pakon boh meusti Abdullah. Nyoe uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Awaknyan ma geucok Aminah, i Fatimah Syam ureueng kaya malém lom. Pakon geutulak, meusti geucok Aminah lé Allah Taala. Keupeue mak? Watèe maté droeneuh geujak malaikat, geujak u Teungku Imum geutalkin, hana geuhôi nan. Ya Amatullah geuhôi ureueng inong. Maté Teungku Kasem, hana geuhôi Muhammad Kasem bin Sulaiman. Ya Abdullah geuhôi. Bak talkin manyét, ureueng agam Abdullah, ureueng inong Amatullah. Maka ma Nabi Aminah, yah Nabi Abdullah. Abdullah hamba Allah. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Droeneuh amanah nan nyang ka neuboh inoe hana pakai lé watèe maté. Watèe geuhôi amanah hana geuhôi Fatimah. Jadi amanah nyan, peue amanah? Amanah Allah, kepercayaan Allah bak droeneuh. Watèe lahé geutanyoe geuduek ngon bidan gampông jameun, geugeurah geupeusuci geujok baya geuazan. Beudôh bidan gampông geugeusuk ulèe ma teuh. Mak teungoh hék balée lahé geutanyoe. Geugeusuk bak ulèe geupeugah, "Inyak lagak that, ganteng, gleh, putéh lagak. Nyoe beugöt tapeulihara amanah Allah, beugöt tajaga nyoe amanah Allah. Beumalém, maté beureuloh lam syeuruga." Nyan kan amanah Allah geupeugah. Ureueng inong geupeucaya droe lé Allah, aneuk watèe lahé geujok bak droeneuh. Droeneuh keupeurcayaan Allah. Maka geuboh nan amanah. Abdullah hamba Allah. Amanah ureueng inong terpercaya. Meunyoe geujok ureueng inong, geujok aneuk lé Allah bak ureueng agam, aneuk han itée udép. Han udép aneuk saboh ngon ureueng agam. Ureueng agam hana galak keu aneuk, nyan meuneubatéh lôn. Meunyoe ureueng inong, meunyoe jiklik aneuk ganyang-ganyang geuklik. Ganyang mak. Ureueng agam neuboh aneuk layon jak droeneuh keudè, iklik i likot droeneuh. Yok-yok dua gasoe. Ulhô bak lidah ngon teusét, kulét bak takue ngon teusét lidah. Hana galak ureueng agam keu aneuk. Watèe lôn peugah haba di lam video, tu kalau ureueng inong hana saban-saban nunggu, tapi ayah aneuk lôn kan galak keu aneuk, sayang keu aneuk. Pan tanda. Ai bunoe geujak meurantau ureueng nyoe Banda Aceh. Trok Banda Aceh 3 buleuen trok Banda, teuingat keurueng aneuk, ban teubayang keurueng aneuk geuwoe ju. Oh, keurueng aneuk teuingat. Nyan dak ureueng agam laén lagèe nyan lôn peugah ilôn. Kon aneuk lakoe droe. Teubayang keurueng aneuk trok Banda Aceh. Geuwoe ju hana lé keureuja. Nyan, lôn peugah, jawaban meunoe lôn peugah mak. Maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh. Aneuk lhèe boh. Nyan aneuk nyan iteumeung rayeuk, iteumeung jak sikula, iteumeung sôk bajèe, iteumeung jak beuet. Maté droeneuh tinggai lakoe. Nyan aneuk lhèe boh. Lôn jamin peugöt surat lé lôn, aneuk nyan meugang. Sabab meunoe lôn peugah, ureueng agam watèe maté peurumoh geulagèe kaméng ladôk putôh taloe. Nyan papeuet seupôt, ôk kalon ka lagèe aneuk amplam leumo lieh. Cok Honda Vario atau Honda Beat beudôh beurangkat. Pat na inong balèe meukat ranup, nyan keuh inan meusangkot keudroe. Poh 4 beungoh geuwoe teuka. Geutimang-timang aneuk cit peugah. Nyan keuh jeuet ureueng Allah Maha Mengerti geujok aneuk bak droeneuh. Maka kullu mauludin yuladu alal fitrah, aneuk lahé beureuséh, geupeutimang bak droeneuh. Di droeneuh untuk masôk syeuruga, suami neukhadam deungon ilmu. Bèk salah. Ureueng agam uroe nyoe han saban ngon ureueng agam jameun. Allah uroe jih, uroe nyoe ka ibalek-balek buet Allah. Allah geubri uroe geuyue keureuja, malam geuyue istirahat. Ka nyoe, nyang keujeuet uroe jih meu-ueh uroe. Keumeukoh uroe, peugöt honda uroe, koh ôk uroe. Karena pakon uroe keureuja malam istirahat. Inoe ibalek, meu-ueh malam, koh padé malam, peugöt honda malam, koh ôk malam. Nyan meujaga pih malam, hana-hana jak kawa lé malam. 24 jeuem idéh bak warong kupi. Poh 18, poh 4 beungoh geuwoe. Geuwoe. Geuéh watèe uroe. Padahai uroe geuyue keureuja lé Tuhan, hana keureuja lé uroe geuéh uroe. Malam geukeureuja. Paih peuet seupôt, paih peuet beungoh geuwoe bak warong kupi. Bak geuwoe bak warong, bak kafe-kafe geuwoe paih peuet droeneuh ka meukuyen sagoe jih. Dak geupeutoe pih nafah-nafah ka kheun, pane na lôn, bak meunan keudeh. Aneuk ka sagoe jih, droeneuh ka sagoe jih. Gobnyan geuéh teupeulak sagoe jih. Hana gak peurumoh droeneuh ka jula malam, ka rab beungoh, bak meunan keudeh. Singoh beungoh leupah aneuk ijak bak sikula, barô geukeureuja atra malam. Nyan aneuk buet uroe geupeubuet malam, buet malam buet uroe keudroe, ka geubalek-balek keudroe. Nyan ci, nyan meu'ah lôn peugah. Neuci hadapi suami watèe geuwoe poh 3 malam ngon peue? Ngon keukerasan, meutamah geutampa nyan. Hana peurumoh tapuléh beugini nyang geutam geutampa. Ban neuklik-klik aju ngon bila bak takot kadang malam malèe bak klik aju, klik aju. Sama geupoh lom. Tapi pakiban cit mi ngon ilmu neuhadapi, Allah geupeugah brôk tangkurak kreueh. Geuculok bantai u dalam. Bantai gapeue. Teungeut langsong kreueh ngon leumoh. Tapi meunyoe aneuk batèe taculok meutamah han teungeut, kreueh ngon kreueh. Jadi ureueng inong hadapi suami dengan ilmu agama. Mak dan ayah sekalian, solat tahajud klik lam musala, pasti geutanyong pakon, neupeugah keuluhan. Mudah-mudahan sadar. Nyoe ban cara. Suami khadam sebaik-baiknya supaya mendapat surga. Ureueng inong mudah tamong surga. Ka. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Bak hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak ureueng nyan, bak tanyoe teuh, sabab tanyoe uswah hasanah. Teuh tacok contoh. Geutanyoe geutuntun lé Allah beujeuet keu hamba Allah. Beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Meunyoe mi dan lôn ka jeuet keu hamba Allah nyang terpercaya, nyoe disinoe dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Maka sering bicara lé geutanyoe taseumbahyang berjamaah, phala 27 derajat. Beutôi. Ngon soe taseumbahyang ngon phala 27 berjamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan pakiban, nyang malem, nyang lheueh hafai Quran, nyang paséh bacaan. Ka beutôi, nyan syarat ngon rukon, ka sép ka jeuet keu teungku imum dong, ka sép syarat ngon rukon dong. Tapi beuna phala geutanyoe óh taseutôt nyan 27 derajat, kiban teungku imum nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakée, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian tanyoe hari-hari. Geuböh ujub, teumaa, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Teuma meunyoe sombong gohlom gadôh, ria gohlom iplueng, tamak leubeh bak meuruwa, nyan pat phala 27, ci peugah. Jadi nyoe nyang peureulée peugah bak ummi bandum, sabab geutanyoe mak, dengan apa kita masuk surga? Kon dengan ibadah. Maka Allah geubri keuringanan keu geutanyoe, syeuruga geupeugöt keu geutanyoe, ureueng tamong syeuruga Tuhan lhée droe. Lhée droe nyang meudapat syafaat Nabi hana peuet. Soe-soe? Nyang peurtama kon aliman, ureueng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh alek. Nyang keudua muta'alliman, geujak meununtut merasa tidak ada ilmu. Lôn ka treb lôn beuet teungku ka 20 thon. Meunyoe na ureueng seumeubeuet laén nyang 30 thon, payah jak keunan lôn. Gohlom sép iéleumé geutanyoe, bék sombong. "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Di laôt keudaweuet ôn kayée keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana abéh. Geutamah saboh laôt tuléh lom habéh lom. Seubanyak ilmu nyang na bak tanyoe mak, geubandeng ngon iéleumé Allah, seutetes embon jatoh di teungoh laôt. Lahé-lah disinoe, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Wajéb tuntut sampai mati. Peurtama, na iéleumé tapeurunoe gob walau saboh alek. Nyang keudua, muta'alliman meununtut, kareuna hana iéleumé, meununtut hana sempat. Iéleumé pun hana, jalan peue geubri lé Allah, mak saboh treuk. Allah sayang keu geutanyoe, hana geukhianat manusia lé Allah. Bék peugah-peugah nyoe bala, jéh bala, hana bala lam donya. Nyang na nyang Allah bri bandum peulajaran. Meunyoe tapeugah geubri bala lam donya mi, geupeugah lam kitab geutanyoe agam, uroe agam. Meunyoe geumeuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lhée teubi bak uroe raya 'oh nan panyang. Nyan beuna lhée uroe agam, watée uroe akhirat geubri bala awak meuzina. Cuma meunyoe geujak pulang i donya bala nyan, 'oh na uroe ka hanjeuet jak moto lé Medan. Sabé meucaru-caru ngon barang uroe agam nyan. Inoe rata sagoe ureueng meuzina geupeugah, "I Aceh hana, peue jeuet hana i Aceh, na polisi syariat." Nyang idrop i Langsa ureueng nyan jihuköm 12 thon, sampai malam nyoe sang gohlom lheueh. Soe nyang polisi syariat tukang meusaneue inong gob. Nyang keujih inoe di Aceh rata sidroe ureueng donya. Pejabat makin leupah, makin ngon meusinan. Asai ka jeuet keu pejabat ka lé RP, makana RP kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeugah ada bisa ngon keu nyan. Inoe rata sidroe ureueng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya meunan panyang. Tiga ga tajak u Banda Aceh ma, idéh rumoh tahu keunoe beujalan, ka uroe ka trok. Keunoe taseutôt ai lheueh tuho neujak bang, ka meujak u Banda, nyan pu, nyan ka tanyan, "Oma, barang lé bang, droeneuh mantong jeuet." Ka hana mungken keubahannyan tajak u Banda. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama iseum zat. Sinan meuhimpon jih nyan asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam dihen bak iseum nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan Karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusabah hana aseub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala syarran yarah. Nyang keujeuet hana bala lam donya, bék peugah-peugah bala. Aneuk dara lôn raya pruet i luwa nikah. Geukheun lé ureueng nyan bala anggô seng nak jra. Kon, aneuk dara lôn raya pruet i luwa nikah, peulajaran untuk droeneuh, geupeurunoe droe lé Tuhan. Droeneuh pih na aneuk dara, bék lagée aneuk Teungku Kasem. Nyan, neujaga beugét bék raya pruet i luwa nikah. Teungku Kasem jeuet keu peulajaran pakriban, ka lheueh na saboh bék saboh treuk lé nyan. Nyan, kon geupeurunoe lé Tuhan, mangklo teuh hana meurunoe. Ka lheueh tapeugah salah gob uroe seupôt, asai ka teugob ka boleh, nyan keu geutanyoe mandum peulajaran nyan. Ada kejadian sesuatu tarek kepada diri kan untuk ureueng nyan. Takalon lam gampông ureueng kaya kriet keu geutanyoe sinyan, tanyoe bék kriet, teunak lah harta bék lagée geuh nyan, al-bakhilu la yadkhulul jannah, ureueng kriet hana tamong syeuruga. Tapeugah gét that akai ureueng nyan begini begitu, murah that até, kan keu gét bék tapeugah nyan. Geutanyoe watée kaya lagée geuh nyan, jeuet tapakée, jeuet tapeugét droe lagée geuh nyan, meunan jih peulajaran keu geutanyoe. Bék gadôh seumaloe boh u, gadôh peuleumah boh gob, boh droe tangkeung uroe seupôt. Nyan ban iéleumé mi. Jadi lôn peugah bak droeneuh, jadi mak dan sekalian, kembali bunoe saboh treuk mustami'an. Phon aliman, muta'aliman dan mustami'an aneuk lôn, teungku, mendengar ilmu. Na geupeugah majlis taklim meunasah Pangwa, siminggu sigoe, sijeuem paleng geuseumeubeuet kon majlis taklim, leubeh lhée dua bak tapi Samsul ka abéh watée. Tapi leubeh item duek bak warong kupi ureueng, itôb keudè-keudè, lagée uroe Jumat. Uroe Jumat ureueng geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'," geuhôi lé Allah kan. Itôb keudè ureueng, iduek lam keudè kan lagée burông laréng. Boh dak meudeh, nyang geuhôi lé Allah, geuyue jak Jumat, watée Jumat, jak bak Jumat, tôb keudè. Tinggalkan jual beli. Nyoe bak Jumat hana tajak, keudè hana tabuka, kon lagée Cina gasien nyan. Cina gasien hai mi donya hana sibu, akhirat hana syeuruga. Jadi pahala pih hana, sapeue pih tan, tabuka keudè dan lagu bumbon warna, karena donya ada hana akhirat. Nyoe tôb keudè-keudè duek lagée burông laréng dalam. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, nyan mustami'an. Neujak u meulasah sijeuem sagai beuet. Nyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe. Nyoe nyang lôn peugah bunoe keunan, saboh langkah neugrak i rumoh, mi dan ayah sekalian, 70 rakaat seumayang sunat geubri pahala lé Allah untuk neujak keunoe, teuma neukira langkah padub. Seolah-olah geutanyoe watée maté ka béreh urusan. Maka jameun geupeurunoe geutanyoe malaikat 10 nyoe lôn pri beutaturi ulée gata, beutafai bék na kali, bék na sunyi seulama-lama, phon Jibrail, dua Mikail, Izrail ban beukeunong, nyang ba wahyi, nyang ba ujeuen, keu lhée geukheun nyang tueng nyawöng, nama Israfil nyang keupeuet gobnyan nyang sangkai kala, watée uroe ka kiamat geuyue leuga siga-siga. Malik Ridwan teuma nyang limong di gobnyan kawai syeuruga, Zabadiyah teuma nyang keunam di gobnyan kawai nuraka, Rakib Atid tujoh delapan di gobnyan tuléh buet hamba, mi dan sekalian, Mungkar wa Nakir keu sikureueng. Geupeurunoe malaikat. Jadi watée maté nyoe teuingat teuna malaikat tukang seueu. Nyoe inoe hana teuingat lé, geupike ka maté ka keuh hana urusan sapeue lé. Maka hana teuingat sapeue. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Hai mak, meunyoe geutanyoe malam nyoe neujak keunoe, nyan neujak bak majlis taklim sijeuem dalam sigoe minggu. Sigoe minggu, sijeuem. Sibuleuen peuet goe minggu, 4 jeuem neujak duek keunan neujak deungoe ilmu. Malam nyoe neujak keunoe siat bak lôn tuan, lôn nyang peugah haba. Droeneuh nyang tukang deungoe. Meunyoe geutuléh lé Allah malam nyoe, lé malaikat, atawa bak majlis taklim neujak, geutuléh geutanyoe dalam keulompok peungajian. Lé Allah, lé malaikat, geutuléh lôn Teungku Kasem droeneuh, geutuléh lam keulompok peungajian lé malaikat. Maté neuh lusa. Lusa raya maté neuh. Neujak bak neuheun, itak geulanteue, itipak lé moto, meuninggai. Nyoe mi, meunyoe na geutuléh lé Allah, lé malaikat, droeneuh ngon lôn dalam keulompok pengajian. Nyoe mi dan ayah, demi Allah lôn, droeneuh ngon lôn maté di jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe di ateueh jalan nyan maté, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi neuibadat, karena teungoh neumeurunoe. Tapi pakon beu ureuëng ci peugah that? Mengharap orang laén watée maté. Sabab hana geupike maté ka beres urusan hana lé. Padahai meunyoe taingat keu maté mi, keu kiamat mandum ureuëng teuingat. Di perang Palestina lé Israel nyan tanda keuneuk kiamat. Tsunami barosa nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Ka pulan tanda keuneuk kiamat, ka pulen tanda keuneuk kiamat. Keu kiamat teuingat. Nyang maté teungoh meulimong hana teuingat. Nyan ci peugah that mi, soe bagaih kiamat ngon maté ci peugah. Bagaih maté, tapi peue jeuet keu kiamat tapeugah keu maté hana teuingat, ci peugah that. Teuma kon tok bangai that tanyoe. Kiamat bék neupike lé droeneuh. Pasti teujadi. Meunoe bangon tameuiman, wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uléh Nabi. Miseue neupeugah azeueb kubur si kafé, ureuëng maksiet nyang tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen deungon figurana bintang meuhambô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard. Setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa surah wal suri, geupeugah saboh surée, ihda asyrata dairatan. 11 boh bunderan, geujok bak malaikat, geuyue kiamat. Watée kiamat, gunong dasar geurata bandum ngon tanoh. Geutanyoe maté di sinoe, nyoe nyang ka trok keunoe, na nyang maté lam donya paki. Peue persiapan, ci peugah. Meunyoe uroe raya lhée buleuen treuk, uroe nyoe ka siap bajée barô. Nyang maté teuh kiban, peue. Peue hana seueu malaikat bak nyoe peue. Peue geupeungeut nyoe lé Nabi, ci peugah that. Tapi karena geutanyoe mi selalu digoda oleh nafsu. Hana teuingat teusapeue mi. Nyang keujeuet lôn peugah, meunyoe na majlis taklim lam gampông, paleng ringan Allah bri jalan keu geutanyoe untuk menuju syurga. Hana gabuk dengan hal yang lain. Menuntut, pigi 1 jam sampai nyang beribadat. Karena apa kan? Meunyoe tabeuet, tabentuk majlis taklim lam gampông, na lahé ukhuwah Islamiyah. Droeneuh ngon lôn jeuet keu syedara. Nyoe tadeungoe ureuëng peugah kan? Ureuëng Islam ibarat teuboh nyang saboh. Ureuëng Islam, na Islam ibarat teuboh nyang saboh. Kiban maksud teuboh nyang saboh? Na ilmu lhée boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah haleue, mubah, makruh, sah, bateue, nyoe fiqah. Tauhid Tuhan. Ilmu tasawuf, meunyoe ureuëng ka trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru mendapat Islam teuboh nyang saboh. Bak tasawuf, bak nabi na rasul, rasul na sulét na? Na sulét rasul? Hana. Hana jeuet meujaweueb keu kon. Hana sulét rasul. Lam diri manusia na rasa. Rasa hana seumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa babah. Ijok péng 10 juta, jieb ie laôt saboh tima. Soe nyang tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue nyan awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh tan jieb ie laôt, nyang kheun tabeue. Meunyoe meunan bak nabi na rasul hana dusta. Bak geutanyoe manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watée trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru bangkét rasa. Bangkét rasa, neupajoh capli lé mak rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh pangwa pajoh capli, kiban rasa? Keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh, ban ka saban rasa, ka bangkét rasa. Isinan baru lahé, al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mak, sakét lôn. Lôn khianat mak, meukhianat lôn. Lôn caci mak, meucaci lôn. Lôn peungeut droeneuh, meupeungeut lôn. Sabab droeneuh lôn ibarat tuboh saboh. Nyoe baru-baru geukheun, al-Islamu kal jasadin wahid. Nyan peugah-peugah teumantong droe teuh. Beulagak-lagak bahasa peugah. Lagak-lagak bahasa ka jeuet. Peugah haba baroesa ideh lôn ibong keu lawan nyoe. 30 thon hana kudeungoe dakwah droeneuh. Nyoe baru kudeungoe lom. Lôn awai laén, nyoe awai-awai tu. Lôn awai-awai. Peugah lôn keunoe kajak lé. Bèk tapeugah-peugah awai-awai. Awai-awai nyan awai lahé sigoe ngon Iblih nyan. Hai Nabi Adam ngon Iblih ka awai Iblih, dudoe Nabi Adam mah jipeugah lôn awai-awai, kan sigoe ngon Iblih lahé lôn peue kaya am nyan peugah lôn. Ija sahabat lagak ka jeuet nyan tu. Oke, mangat haba nyan. Watèe jak seupôt tu tamat aneuk bak jaroe tu jak seupôt keu lawan nyoe. Nyak geutanyoe nyan tu nyoe takheun. Tapike dan nyak geutanyoe nyoe takheun. Hana teuingat meunyoe takheun nyoe nyak geutanyoe. Berarti dua-dua tapeugah nama nyan saboh jih. Peugah tapeugah kon. Bahasa bèk meunan ni, bèk indah bahasa. Keupeue bahasa gèt meunyoe buet hana gèt. Nyang keujeuet mak lôn peugah baroe nah. Meunyoe meunan keumbali keupada bunoe, uswah hasanah bak Nabi Muhammad. Nyang peurtama, geutanyoe geutuntut beujeuet keu hamba Allah. Jadi, ibadat beuna, majlis taklim beuna. Nyoe ikot, mudah-mudahan talakée bak Allah, meumaté teuh lam syeuruga Allah. Nyan, aneuëk meunan cit, aneuëk jaga lôn peugah bunoe, bék neupeuleueh-peuleueh aneuëk nyan neugaya kabot. Ilôn aneuëk ka ramé, ilôn hana lé aneuëk, saboh teuk tinggai baroesa meunoe. Aneuëk lôn baroesa ibeuet bak Nurul Ulum di Peureulak. Tamat Nurul Ulum kai beurangkat, keuneuk beurangkat u Mesir. Lapan. Keuneuk beurangkat u Mesir ka siap-siap. Rupanya keunong corona, trok corona. Gara-gara corona bubar, hana jadi. Jadi bah hana jadi, sithon kemudian dibuka pendaftaran tentara di Banda Aceh. Dicok dari santri, itamong tentara ka lewat. Balong ka lewat, keupeue ka tamong tentara. Oh, miyah kalon teh-teh ka lewat itu aja. Nyan bék kapoh-poh gob, peugah ilôn. Kaya ilôn troe ipoh lé awak nyan uroe jih. Kiban tapeugah meunan nyoe. Makanya, bék kapoh-poh gob nyan, tapeugah. Sabab awak manusia ngon malaikat, ayo manusia, dia malaikat geutanyoe ilée, "Man rabbuka?" Lanjut laju geupoh, rupanya. Di awak nyan ka itroe ilée kamu mang, baru tanyong ho tunong apa. Pane tatuho kamu mang tu. Neupeugah bék kapoh-poh gob nyan, neupeugah. Jadi, mudah-mudahan lôn meudoa bak Allah nyang keusaboh peue sagai deungon. Nyan bak lôn didik leupah hék mi. Kiban ngon hék, tinggai Sungai Raya. Aneuk miet reutak jih ilée ipiep lé micah kaméng. Sabu-sabu leubeh. Peue peugah istilah 008 lé, 008. Aneuk miet ubu nyan ka jiteupeue jak bak uroe peukan jak cok. Lulu-lulu kolor gob bak uroe peukan. Jadi, ilôn kiban lôn jaga jih karena tinggai lam keudè. Lôn bloe PS1, PS2. Nah, PS1 lôn bloe. Jadi, ngon jih jak main keunan, bayeue péng siribèe. Lôn watèe luwa lôn, lôn boh Indomie dua boh kotak. Lôn sagun bak mak, lôn bagi keu awak nyan. Meureumpok lôn di luwa, lôn jok péng siribèe-ribèe. Oh, terima kasih, wah, terima kasih, Pak Wah. Nyang aneuk lôn hana lôn peuleueh u luwa. Meunyoe hana tapeugah meunan, aneuk nyan beuikot lé jih lé awak nyan. Tapi kayém tabi eumpeuen ka hana beuikot lé. Nyan. Jadi, sampai lheueh tamat SM, tamat SN, rhot bak Nurul Ulum. Hana bebas ngon awak nyan. Nyan ban cara lôn jaga. Hék uroe nyoe mi, tajok aneuk bak agama, bak pesantren. Iwoe u gampông, bergaul ngon awak nyoe. Ka keulheueh keu awak nyoe aju. Pergaulan ngon pendidikan leubeh hayeu pergaulan. Bèk salah. Nyang keuh jaga aneuk, aneuk nyoe peureulèe generasi neujaga mawas diri ngon aneuk nyoe. Watèe rayeuk aneuk peureulèe keu gob, kon keu gob, keu droe teuh peureulèe. Bèk ilèe tapeugah keu gob, ilèe keu droe teuh. Watèe maté teuh. Inoe watèe maté ma, ka siram bungong teuh. Kau tu atra Medan. Bungong ya, oh, bungong ya, plè teuh keu ma. Ka atra Medan, ngon tanyong ilôn keupeue kaya plè keu bungong. Hai tanda kasih sayang. Beutôi. Tanyoe tameucewek ngon dara tamè bungong, itu tanda kasih sayang. Keuma teutiak plè bungong teuh nyan, nyan kon sayang, peue sayang mah. Nyang tasiam ie-ie nyan peue, ngon leupie, meunyoe peureulèe keu leupie, pasoe seulang, udép meusén dua teuh. Di teungoh jeuem dikang kubui. Jadi hana muphom lé jinoe manusia. Mi dan kasih sayang keu ma teuh, doa tapeusampoe, buet teubeugöt watèe ma teuh ka maté. Bèk tapeubuet peue nyang galak, ka seksa ma teuh bukét di malaikat. Ka meunan mi, nyang keujeuet mi dan sekalian geupeugah, hai balah guna nang mah, beuta beunggah ngon lom ngon kaya, hana geuéh uroe malam, bata usang teungeut hana. Bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakèe doa, jieb aulia geumeunajat, meuheuet ubat lakèe peunawa, ayah geujak mita raseuki gèt bak gaji buet peue nyang na. Tinggai gata deungon umi ilam dodi boh até ma, 'oh rayeuk hai meutuwah peue beunalah gata keu ma, 'oh tamarit sulai meudeuet malmut samusuara, bèk tamarah ngon tacarôt bèk tadeuhot maka tuha, 'oh geumarah bèk taseuôt, 'oh geucarôt indroe saja, meutaseuôt jih keu paké uroe paké asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. La ilaha illallah. Hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeut taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.